Tala flava malo le soifua o si mai whaafonga I talafou le Radio Samoa. I le mai o sa whainga manolosia Israelu I Damascus wa liputia le abe sea mai ai o vaenga awa suria mai le ai o Suwaida. Whaatino o sa whainga ia Israelu le laumua o Damascus po Tamaseko ma afu ai ma se campaign wa whaupuina o lo langolango ai se kulupu a lapi e a afia I whetawinga o lo whaia ma vaenga awa le whainga malo o Suria. Ai te ti mai pe to tolu tangata na fasiotia ma le tolu sfulfa o isi na manlua I ia rau swainga pe ona whaamariane le mtanga wenga le soifua maloloina. Wa matua I upu ia Suria Israelu ona oana o swainga ia e meisa inisi o fale o le malo. Whai mai Suria o le a whaasao o na ia tatau e pui pui ai o na lau ile ele maona tangata I so se awala ma e wha mautuina lea whaamtaranga e le tūla fono whaamau malo. I initia, o le lavea o le vaalele le Air India I le masina na tenei, wa toe whafangu mai ai ma whaafinaunga I se tasi o mata upuna lo tea mai I le au aunanga lea I le tele o tausanga umawai, whaatatau I le whaapipi ina o video cameras po mea po e ata e mata I tu wai ngā yoi ngā pailate I te tonu o le vaalele. O lo ta ua le CNN o se tasi o tangata I longa I le au aunanga tau whemalanga inga whaapamalo a initia Willie Walsh, sa ave foi mapainate na ia ta ua o lo iai lava se fina unga malosi ina ia whapi ina pea me po e ata I le pito I lumo whanele e mata I tu wai ngā yoi ngā pailate ma o ngā tasi foi ma wha maumaunga I le mea po e leo ma wha mataranga le e masani na wha o ngā isu e suenga pe atura I mai ni wha lawe lawe. O le toe tā ua la o le mata upu lea I le vai asanei, wa toe na langa ai fina ngalo nisi I le wha lawe lawe. Ma wa tā ua le CNN o lo iei fasiri wha tatau le ripote le suenga o le wha lawe lawe lea, na mariri waitangata I lua se lau fast food tasi I Ahmedabad, ma le se furu iwa sai lunga o le whonga ele ele. O le fina wane, a I lato wia e langolango I le whaapi ina o ia me poeata, pe ana whaapea o lo ua mai ana whaapi ina me poeata ia se manu e te lero na wheso soani I le suenga o le whaalawe na se imawai atu nei. Wa una ia le li whaiaonga Scotland o Gregor Townsend lana au ina ia whaamautinoa e mana tua le leila lato malangata amilo le nei o lo o alu le temi nei e ala lo lato manu malo I le whetawinga ma le awa Samoa. E lima suinga wa whaia le li whaiaonga I lana au mo le test e whaia I Eden Park ana manu malo skotilani le lata alonga ma le Maori All Blacks lua iwa le luasfuruono I whangarei. Whaia ina ia fiti I ai e lua iwa I le lusefulu ma le whaa I le ta alonga I suwa. Whai mai le ri whaiaonga o malanga ta amira nei po tours e mātere na manatua pea ono le whaalongona e mawailungo le malai le teimi o ta alonga. Mo le manu Samoa le au whiriwhiria e to ono tamata alo o le ala e ina le ofu moana mo le ulua I teimi I le ta alonga lea ma o ta ua le au e au fiai tamata alo mai kalapu I atunu ese fitu. Whai mai le whaiaonga le maru tusi pisi e fia wa ai ua whaatino e le au la lato game plan ma whaatulanga I le fua mo isi ta alonga ua whaatulanga I le lumanai ma ia maua se awanoa I le ipo le larangi. O le whetawinga na manu Samoa ma Skotilani e whaia I Eden Park I le asoa tai au. I New Caledonia, o suia whai pule o New Caledonia na tuuina la lato I o enga I se malienga ua whaia mawharani I le aso se pulurua le masina le nei, o le ao fo ina iei se puipuinga whaapitoa leo leo ina ua whaia I ai nisi ni whaamata ue peo na liputia le Radio New Zealand. Whai mai le a maua lea puipuinga mo I lato wia mai e au fia ile toi titi I lua spulu o sui o vanga whaupai o lo langolango I Afarani e meisa I lato o lo finau mo le tuto tasi, ma ua iei foi whaatasi I se marienga ma lea tunu. Ta ua li ripote le marienga o whaamawina, ua whaaturanga I se alafua mo masina o lo lumana I e whaariri wai New Caledonia e vea masetete ai I tutonu lavo le li o Farani. Aina ia ausia se marienga mautua te tau lava na mariri e umaitu mai e ese foi fetu na inga ua whaatulanga I lalo o lea marienga. Ma le tala mulimuli, ua whaasaina nei e leo ta avale o tangata taito tasi na toi urufale le tu malo enga I Papua New Guinea leo lo tu rai mai ei vevesi. O tangata I le tu malo ua fuafua e whaataunu ua tae au la latou palota e whiriwhiri ai se sui fōu le pale mene. Lua tausanga talo na mariu le sui sa iai momua.
Whai mai o le taimi nei o lo whai ei whetawinga kulupu ese i le whai tūrea, o whaasa i loa i leo le te uru whale ato ni taawale, ma ua fola mai ei fōi ai ei se tasi e te epe whaamata u fōi vanga au tau le puipuinga e ono mawhai o na whanaina e au noa maselapata inga. Tala ia le video Samoa mo lau whaafunga mai le nei fōi aso manuia tere ngā nuenga o whenga ia. Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina oe i launga ngana fitu aso le vai aso. O mana o mie oe po se isi o lau a inga se fisoso ani tau whemalanga inga mo ni usila. I mata au poe pei o le vai tamai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani i ai Ken, i mata upu tau whemalanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima i watolu a mo. Radio Samoa. Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tua ai. La u Samoa, le nu'u o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. Samoa, Matalasi. Hangi mai se matangi, e momoli atu ai. O alofa i la Samoa, Matalasi. O aolelea, fa solo. La foia o na paolo Lona sami i la pe asulungia ele masina Pe fa a pe fea na ngalo atu oea imita Samoa o le penina o le vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai O alofa i lau Samoa Matalasi Tangi mai se matangi
Samoa, Matalasi. Angi mai se na tami, e mamoli atuani. No lo faina Samoa, Matalasi. Angi mai se na tami, e mamoli atuani. Samoa, Matalasi. Angi mai se na tami, e mamoli atuani. Lo faina Samoa, Matalasi. Lo faina Samoa, Matalasi.
under the starry sky, there you lie. From the northeast, west, and south, separated by imaginary bounds, the Pacific Island nations, where beauty can only be found. World has yet to realize the Pacific is no dumping ground. Natural beauty is all around. Somewhere along the golden beaches, beneath the swaying clouds, among the people living so free, is the Miss Pacific Queen. Let us be proud of who we are. Let our beauty be seen from afar. And here today, let us celebrate Polynesians, Micronesians, and Melanesians too. The drowning Miss Pacific represents you and me. As we come together, let us all remember, physical beauty is not the only aim, but the hidden beauty of our culture and personality will show what we possess for the world to see. Drowning Miss Pacific is not a privilege, but an obligation to model Pacific nations. The image of a people rest upon your ground. You're the pride of the Pacific. Keep it in your heart. Let us be proud of who we are. Let our beauty be seen from afar. And here today, let us celebrate Polynesians, Micronesians, and Melanesians too. The drowning Miss Pacific represents you and me. Let us be proud of who we are. Let our beauty be seen from afar. And here today, let us celebrate Polynesians, Micronesians, and Melanesians too. The drowning Miss Pacific represents you and me. The drowning Miss Pacific represents you and me. Usolela susulumai maomana tuai la Samoa le nu'u o te nofo ai pe whaapewhea na ngalo atu oi lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai Solela susulumai maomana tuai la Samoa le nu'u o te nofo ai e whaapewhea na ngalo atu oi lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai
tangi se mamali atu ai lo ua lo fai la Samoa matalasi hangi mai se matangi e mamali atu ai lo ua lo fai la Samoa matalasi. Ia, talofa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga ta puai ai maise fo i o le sila mai moa i lunga o upenga ta whailangi i ta whaifia o le lanulangi. Sa moa le atunu pele whaatalofa i a te oe mo fo alo whaatu. Ia mo le whaamoe o lo o manuia oe i le neiva i teimi o le tausanga i maise New Zealand ei. I le malulu lea o lo o ma ati mai. Ia au i o lea o tau. Ia o le talo o le tau, o winga o le tau, e lea o ni mea e pū lea le tangata. O le mamana i o fōwhanga le tua, a tonu e le leimo le tangata e leisi taimi, ia e le lei fo i mō mea ola, o mea na whaia le tua ai maise, o laula au le mutia, ia ma mea toto, ia whapea o le talo le tau, na o tātou, le ai. Mō mea ola umalava i lalo le funga ele. Whatalofa ia te oe i le nganga e o le la i le tai ao na le la. Ma ala usu fo i Samoa i ono tiute ma Faiva masani. Lea o tātou tonu mai ina ua te alai titi le tū la e wha. Ma o tū la lata fo i a mangoto le la i le tū langi sifo. Ia manganga i fo ai Faiva le atunu. Alo le ngā lulue, alo fo le tau atai. O atu te mawhaiva sa ngā pāti ai le atunu i le so. O lava singa pe fo i o whaasonga o le aso. Malo le lava papale malo fo i le tau atai ma le whaatotoa. I o tau whaiva alo filima sa tutofi ai i le dei aso. O le whaatawhiti o ngā luenga ma tiu te whai o le vai aso. Ia whabalo i le onsai ma le ngā lulue. Tā walunga tuai fo i bale au langa ma le tautua le fitele ngā se manu i apole tō wha fo i a whonga mua Francis Ione te tonu fo i le loto ma le mafo whau Saman Bia lau tō mawhatanga. I hawa pena fo i o na maua se me ata i le nei aso i winga kau whaase o le kama leo se manu. Aloha fua i lau o maua. Ia, sula fo i le lofa ma le anga le lei o le atua. O boli la palapa o malo, o fusia e fo i Samoa. I le anga le lei o le tātou. Tai siri le langi. Ia, e mese fo i olo na alofa mulimuli tai ia te oe mau. E uinga e pi o pā, ma o pi o pā fo i maka ikala kou i ma i tātou uma. Ai le ma fo i lava le lofa tau mulimuli o le atua. Ia te oe ma i tātou uma lava. Ia, sa ofa la le leile tua i lo walofa. Ia, manatu fo i e whaatulou i le tātou vānu lofo ma le tāwhatolu o Samoa, pa ia o mamalu wha le malo, pa ia fo i mamalu wha le atulu. Ia, ai matua le tuu, ma ia mawalunga se vi inga o le tua, e momoli e ana au aula. Whawtai i leo whainga luenga, whaita talo, whawtai whaatolo manu mo Samoa. E ui ina tātou wai i mea lo tutupu mai, ai tātou te tuu atu i lumba le tua, ina ia manuia Samoa. Mawhile e mūfo i lana whainga palonta o le au o ne iai, ka whiwhi se kēlung i whaamisi ngonga raka. Ewa pāle whanga o alu le kuunga. Ia alu fo i mara kuwhanga kupe rā kou ia mara whaatosina. Ale mea tāu ai. Ale me tau ai. Ala o umana whata oto au lape o le tulafono e whainga palota e tau na mulmulu tai ai. E le whaia la e le ofisa o whainga palota i le whaamsinonga. E awe le court, e awe le whaamsinonga o a fo i Maualalo po le district court o ina e ilo mai ai mana tua. Le o tātou, toititi tātou o i le piliota fo i lea. O le a whai ai ia me o petitions, ia po fi naunga foi. Whaali ili le mari o listanga ta palota, i listanga ta palota. Voter versus voter,
Ia whapena fo ila ia leo le whaari o le manatu o leisi sui tau wā whaoriori. Whaasanga i leisi sui tau wā whaoriori. Candidate versus candidate o alo wanga wā. E alo soli tu la whono whapea fo i malo whaamisinonga. Whapena ale whaingole mea. Peo no whai atu ele molia e le komisina o whainga pālota malo no ofisa. E alu ala tangata la tau mare pāti whai e o e momori ia ele whaamisinonga. Ia mai te taula o na o atu. Ele e tasi le vai asol na o tu mai. E whaatino mai a petitions ia ma court hearings and resolution o matau pu whapena le whaamisinonga. Ia, whamalo, whatalofa ia te oe le tama matua le tina matua o tua asina sina o le tātu o tunuu. Ia, ele ngata i moto malawa ia e whapena fo i whale o tangata matutua. Mauta ngase, ia la e whapupu o e aliko inga malolo matua a la e a, oso me alike le fongi mai. Awal toi pisa whai fo mai o ngi i koe sa whaise kui pe whaingu i whalau leo sauru por kalambele ia tau sa vea. Aung koe whara vilave sis. Ko ngā whala au se i ngā ngi le pōpe a mumoe. Ia, whatalofa ia te oe te mamle tina matua. A mumoe o lo ta au i le lei fo i lo tino i na ia maua le mawhana whana. Pea lo whai atu. E o mai ale teimo le tau malulu, e sau fo le tau malulu, ma mai ona whaingatā, ma ngase. I lea taimi, ma lea taimi, le fulu. Ia, whapena fo i le kale, le kawhi o le isu tu lau whafonga le, a le atunu, o le ulu ti ngā. Mea umana e sau le fulu ma mai, o le fulu whali, o le fulu eu. Le na, ia, a te tonu, o le alofa maleanga le lei o le tua whasoi, soifua, o tātou ta mam tina matua, me se fo i le whanau laiti, o e peo i lātou ia, e vave, o fo le leo sofa i la vai, e ngase mamai o le vaitau le nei o le tau malulu. Ia, whamui mo o pui o lo tau seifuanga lue, tau tua au auna i le atunu ma le atua. Ia, au alofa o le tātou matai sili i le langi. Patalofa i nisi o lo asia i tātou le nei foi vai teibo le tau sanga. Ia si mai fo i ainga ma whanau. Ia, nisi fo i o asia si mai e wa ai fo mai. Whatalofa whaapitoa lawa, i le wasenga o tina mata matutua le no mai, i le ngalu mua lawa o e na whaamnia ina, i le tātou sitiseni New Zealand o Samoa le na avesea, i le awhiv sa lau valus fulmane lua. Whaaftai le tua ua maua le awanoa, e meise o tau whanau o lo o mata ala, i le whaatino ina o le nātalo sanga i ne mwhai o na maile tamamale tina. I New Zealand nei, i le atunu u sa whanana wai, ma pā u waipute. Ia masa i o mai se i tāhu tali atu nei whaamrianga e maua. Ia au tātou tālia le tūlanga le AVC o le sfulu tau sanga fo i lea o lo o nai mai e le tūla fondo. Umi pēa maua lo si tseni e tau na sfulu tau sanga i te nofo ai nei, o na maua la ia lea o le pensiona atoa, ia po le fula, pension po le superannuation. Ia o papole. Nai mo le emergency benefit na tolu se lau valu se fase lau tala le vai aso. Ai. O lava matutoe sina vaenga e vasosani atuai. Patalo fa pitoa lava ia te utou lo ngafa. Malanga luenga lea e ta hua tele. Ti o te mawhaiva whai i le loto i whale i te tonu lava o le mauta ma le lawa. O lo iai te maamtina mātutua, whapena fo i le whanau mali ki ngifu ele i o i le aonga. I le se mea whai ngofi. Le loto i whale mo na tiute ma ngalu wenga whai i aso uma. Ala whai le tae au ta pena ta maiti i mo le aonga. Whai le tau mawhitanga o le malu o le tae au o le toast mari puti o le tamama le tina matua au le whai inuina i a whala au e peo na whaatonu e le whaumai. A vaila o ko ngai ngofo ma fa ingur ko inga malu makua ai le I fa se tau ma ftanga le tai au se ya tili mai ai ia le toi ina malu matua tau ona fa ia mua se toast po se fa mua la ngai malu losi e fa la au e tau tali mai ai ia
le malolosi o fuala au e whainoina i te mamtina matua. Ia, whamaloa tu ia te utou I ia ngā ruenga le lei o lo whatino. Ia, me se voi, o le ngā sesenga o tau mawhitanga mō tali ngā sua o le fiafi. Ia, e tau ma mawhaile ainga, o I la tau na ngā lulue. Ia, ma o e whai ngā ruenga. Ia, ai whawhanga atoa to e mele au kiki e pasi mele au ka whawale. Ea, si, iri si, ia. Ia, whamaloa mo whaafitai fo, whaafilo I tu fo, ia te utau I lunga le tātou apio fōlinga. The Facebook page, ia, ma le tātou YouTube channel, please press the like button, share our program, tele I o mea manaia, tātou te anga I fo I iai. E tu sa I fo I ma tāpenanga o le whainga panota o iai nei, whatalofa pitoa lava, I le fionga ia Fortino, e mele, e Sarah Avia, whatalofa tina ia te oe, ia, ta malofo le ono sa I le malulu o lo iai le teimi le nei, malofo le malanga, ia, whapena fo I o le whatalofo le fionga le swafa, le malu I inga taumba oe, ia, whapea fo le loutou au malanga mai Samoa, o le whamui moe, o le fionga I le Fortino Bella, Samu I le rastona nei, a sofifi e tuli matai mo mate I tuina e a inga na lua paolo mangafa a inga o woma e masani ma au me mai au mea ma mai ia whapena fu ia e kalesia patalofa si o tuafine Fortino Josefa a lolo sa I fumuruia whapena e rolini Josefa le uso ia foleni ia whapea fu ia le sunga e vaisingano e maise le tatu uta mamatua ia masoe tauli papea fo ina fatalofa I le sunga ia tuimba walunga Josefa alole se fomria ia te o male faltua ia male au matutua umolo fafunga mai o panga totino na pe le ia le fionga ia le malu Nansen Williams alole se fomria fatalofa fo I le fionga mwang tia toko tau tai to whae no, ia ma le fionga a whalena o ti Madeline, le fionga ia Mulipola, Pelenise ma si o lato wainga, ma loli le sau fomaria. O tau lata mamatina matua uma ia sa tātou whiloa I le ava whatali, e alo ia I lo tau a fio mai, ia ma ua maua o tau sit seni, lea sa fina wai ia le tawhatolu fo ia o le sailinga malo e le ngata te tai o le Pacific Leaders Forum. Ai whawhawhonga mai tele ai ia whapea fo I le fionga le alolii ia whipulea I semi whipulea I malwhaltua ia sene ia whapea fo I le fionga le totoli ia tofilau Esther. Ia male mamalu fo I o lau taulau vaenga ia ai mai se fo le saufa inga a whawhenga inga o e kalesia Samoa I lunga I au kilani nei. Ia ele ngā telenda, ia o le tapua inga fo I le fionga le teitei whono, o le whono ma malu fau Samoa, le fionga tofilau te Stanley, ia ma le tau lau. Ia ele ngā telenda, o le tau au, ai maise, o le a apa mai o le fionga I le konsula wao le tātou malo, tuto tasi o Samoa, le tama le malo, le fionga ia fe mata, e alo sa tunu mawhono, e palu sa lue, whaapo le lua. Ia malona ofisa, a maise, whaongaina fo I o le tātou maota o Samoa. E tapu vai tasi ai le tele o mea sa whai. Tātou tali ngā malo, ia ma pati whaau whai ese New Zealand. Ia, o leo a e male malo. Ia, a e male manu malo. Ia, e pe upu na whai I o ile a malai o le toto, le malu male mamea. Na vai male malo. Ai malo, ai vai ai malo. Ia, le la. Ua, se e pea le sa, o le whatutua I le atua sa mo o tasi.
taulu usale longa mai ole la tu fontanga se I fasale anga mua se atu I fasale anga lona lua se le tolu se le fa se de lima lele o taunu nganga monga numero tasi ma le lua le tu malo na fa le liwai mai le peritania ile ngana Samoa le fionga pa ia le tua na o taunu I mauta ma malai o le whalewhanga malo ma vai tuto ia whapena fo I ma tautu ma le Faiva ia ma le ainga sa pesta okay le tu malolea na wha le liwai ia le tusi pa ia ma ua tātou sapi ai nei ia I la tau sa la tau whaia le nei ngā ruenga tele ngā ruenga tāua ua malama I Samoa ia ai Samoa ngofo whaawinga se mamimilo solo upu o le fiong pa ia le tua au isi foi e to anga I whaitau malau mele tus pa ia na umalola ia la palau vale mai I le atunu la rau mo ile ngei malenga ia ma fa mo la to o fa la o le tua o tatou o fa la wa on kwa malia ele una linda I Sydney Australia live la poka la melna o le fale o pi inga masatan ni fa to fo wala wala wilo e o mon feita wel tu spo ia fa sanga melo pala vale mai le tunu ma fai upusa alo kwa vale ko ngunga la so le rita e wo pise me ula vo le ma me se me talie ia tanga se fo Nicolao talo flava sunga se manu inosia fatumiti masoli ti soli o poleo malol so fu munria ia va per fo io la fa talo fatu va bai fa talo fatu lava ya Miriamba alala toa po mare ia lena o le tatu tua fine lena o lo o masani o na tapena ina ia tatu telefo ele ngata vai fonua o Australia o New Zealand o le Pasifika o Samoa ia mambea valea Donald Trump le fa I Amerika ma tau fa o so ia nga pala fa sisi tau lo no tolu la le fitawinga Israel ma Iran Tehran ia fa pena fo Yemen vai me o ne ia ai mais le tau ala le fai pe ia so uma te lua fe lima se lau tangata malili o fita le malo Lucia mo so fa inga le put in kazanga sto ino Zelensky o le Palestine matangata nu o Ukraine ya fa malo fa tai a tale lima o le toe vainga mulina I atatu tala ta pena mai le sui le Radio Samoa mai Canberra le Lomua Australia po mare ya po le fatua foi ya Miriamba po mare alala toa pe atale tu lai lima ta ala a pu e manu ta lo fa malo le soi fo mria fa so o le tala le lei o va talo fai o te mana tua le fai fe au nei o le o fa longo tua malo lo man malo aftai I lo sunga le toina malo lo man malo o le ekalesia sanga lue ma tautua ya anga le leile tua I tau sanga retire o malo lo ai aftai atu le telo tau sanga sa tatou mafutai lo sunga le fai fe au malo lo man malo fa so le tala le lei au va ama le faltua le no falo ma le ekalesia sa tautua yai fale pulenga le ulua I talo falava malol so fo mria tu fale tato por kalame o nasa rupena sa lele ia fa pe foi ia le so afili maua ia o le sunga ya Masai Rimoni talo falava koleta waya ia o walesi wirelessy chain talo falava watching you le atoa severe from Sydney Australia fa pa ia fe pulai J Tongi ia mauto u malava tu faltato por kalame eta u tele mole fa fonga le tunu ai mase o le tato se I anava tau ese ale party male party
ma fai ona tātou e vanga vangai tosi pena ma vase a ma mai oa ia ma fai ona manino le lei ai ia le whaafonga le atunu la me o ke iau feo soi mai fai le mea a le si vaenga le lo fai a ke ia o mai kufa kupe e fa pera le mea ai ma le tua foi no valo ia le bea le nei a o le i tai o le tei be fa ta apele palmene ta apelo mal palmene fa ngalo e le safapito ia firme e lona tofinga o le pale mia pe ona iai le fa vai la o ia ma fai ona fautuina le o le malo i le me tau na fai le palmene pe a fai lava wa le umai i e a le manatu fo le le fatutuina e na sao mai farua na sao mai lafo ia sa fatu ia ai o lo i le taimi ole au mai e le talo le tupe i lona whaongaina ma le whaita wina o le talo le tupe pe pasi ia te e lo ina ia ma le vaenga tu le e pafa pena foi ma le sunga e ala uli pa ulo mal malo ia la alo ma fia me o tu atu sa olo ma le anga ese i ole i le fionga le malo le malo ia sa ulo fai lo ma siana fai lo ma tau tonga o le pale mene o Samoa ma fata ape i loa na ia o le awala mai le na le tai au le nei o le o tātou whapea ia a tā wua o le tā pena ma tātou turi ma tai pea a wale whatu lau tala a tufo le tupe whao ngā le tupe ion a lu le si o le teimi le nei sele ai i a tangata palota pe a whai latu se sui i a te oi ai fa ia fatu se mea si ai tautua na ma oe lau e kisi ia ma le tapalota io e se amai le lava mai e di kai lava le mea soli na fa fianga e fa ngai lo mai fa penga me ore ai ngai e ko kili ia ne na ia ai fa mai tango pu e vo le se tautalanga fa tautala pe o detective vo le va tu e whalongolongo pu ele ata io pu ele tautalanga awa o mea nai tala mai i le taimi e o i le whautinonga e tasi le tu malo ta utia le whatau tonga o langa whatau whala inga lau i nei o nganga ifo mua nganga ifo le tasi nganga ifo monga numero tasi na le lua nu o le matou o safotu ia whapena mamanasi. Au whaitala to ina. Sala vea, mele atipo ni umal whasau lang. La pia fo i teito mo nalo tusa. Te lenga e tau asa i le fo i tu o le vai. A o tau ia le ta mo e nei. Lelei, a whai o tau o mai mau tau tanga tupe ma tanga mea ai e tufa. Tufa ia tau mawha. Noe, ma ai le nu uma inu le nu ai pule a le nu pule le tangata e lana whaitalia ma lana whaiunga po o ai e awe i lana e kis se sila la iai e tasi le sui o le fast lai ta mo e mai ai e la vea lau a fulasa Ioane Paulo e lua sui o le HRPP le nai ta mo e mai ai o le sunga ya timu ia talenga ya timu ia fa pena fu ia le tofa ya la vea tupai matuna ia po le fion fo ia pesta tamalangi lua ia ona tasi le o le sap e do mauti no po ai le nai le sap au te whalongolongo atu nei. Mana tuola o le mātou i tū mālo lea. Lua no, tasi le miliona. Ai leo o se valu se fulu, o se valu se lau i ona tangata palota. O te whalongolongo atu. E fitu se lau viva se fulu. O le fono le komiti lena te atu nei. Fast fulu ma le ono le komiti whafoe ale to fai le li o le tu
ia la vea lau a folasa lea o lo tau vā i lalo le fua a le whatuatua i le tu Samoa tasi. O whatulo la ia. O, wa umalana whaise tau whilua inga. Mai ioe. Sa talo la wafoi la tau e langolangoina. Ia le li o le tu le tau wha ia le vea lau lau a folasa. No whatula ia le ia. Ale le. E tau telin tanga tana ia. A te tai, sa unua le te tai komiti. O le pōle na whaile la tau whono matalo i la tau o a inga, o sootanga, o le ekalesia. O whatu fia se whai tau a whai. Mai e late le whase lau ono sfulu. Whai atu ka whewhe heli. Ea. Whase lau ono sfulu. Tangata na whai tau ina ua talo le whono. Ale komiti. Po a ie langolangoina. Eo mai po a ie langolangoina. Ia la vea, lau a folasa. Ai tangolo lai fika le mea. Fitu se lau, valu se fulu, tangata o le lola pālota, a sa fotu mamanase. Fitu se lau, valu se fulu. Ai tangolo la ia lea. E vai i tangata nei e toa wha. A whaila o lena wha mapopo mai. I le pōna talo, i le whontanga la vea lau a folasa, e wha se lau ono sfuru. You do the maths then. Nā tangolola i e vai. To ese mai e. O nona winga. E vai, leisi wha se lau lua se furu. I tangata i e to tolu i e tutoi. O sui i e to wha e tāmo mo e. I to tonu o le tu malo le nei o nganga i fo maunga numero tas. So you see the alignment of the number of people on the electoral roll itself. Nei lola ia lea. Ono winga nā le tai se lau palo ta tangatai. Nā se vai ngā whale mafau faula iai. Pea tula wa i ata na tapu e maima i le fontanga le nā whato a talo lea o e langolango ina ia. Ono no winga. Ai. This is a reflection of what to expect to happen. Ale rope o tu la so le palo ta moi. Wa o va tu le lima se lau. Ona e fai tau lea. E lua se lau valus fulu la tangata i toe. E a fo i e fina uai i le tolu lea po ai vai enga o la vai le tolu. O mea ata whata i ta ina. O mea o le atutupu. Ia le ngata le nā. E toi arulo mafau i tua. I le savalinga o le lua afe, lua sfulma le tas. Campaign trail and the period. Sisila i le nāfo i mea matautia. Sava vali i la uli i tu malo uma me le fast. I tu malo uma o puleono. Lua se fulu i tu malo, ala mele na fai. Malo mai ino foa e se fulu ma leono. Na o le wha no fōna o ese. O te lofoi, o le wha foi nā. Po o le lima no fōa e 50-50 o le tāmoenga ma le tauwhituringa le nei. O le mea fōle nai o iai, a le se fulu lima e se fulu ono. I tu malo e malo mai iai la uli i te tonu. O la mamatu, o le mea le fai nei. The difference is between the analysis and the assessment of how you project and forecast the election. Nā te tilo lea ia, wai te vai I whai numera o le lola palota. Iere ato sef. A leo tau mai mo tilo atu le video ma i la tūna I le pōlea. Ai, e tupu le whalawe tu I le mele. Fai ngō fie le palota a le mātou I tū malo. Ia. Ona whapena fōi la ia le isi I tū malo. Ma o te tonu fōi. O le isi e iai mafua anga lai ona li lifa langona o tangata. A sisila nei I le palota le a vaitutu. Ia po o nganga e maunga. Masale oula. Te lefo le se sengo le au o iai le whainga palota le nā. E le toi whātula I mai o le nfo sa le aula.
se tasi o mata upu sa iai te tonu o le anava tau. E te tau ona toi whafo ilu na fōsa leo. A tātou mata pēr ma mai mō le atu nuu iai. Ai pei o le ala le nā e mawhai ai ona tātou tilo i lei tū ma lei tū ma vāwa ai le tā milo sanga o le au ona iai. Tātou se e maila i le atu whangaloa. I le wā au fonti. Ia, o le fōlinga mai. O le tō whā a le tū malo. E tū tō tasi le whitalenga ia mō. Awane i pitia. Pe a apa i se pati wha upwhai. E mai se o pati wha upwhai te tele nei e tolu. O le SAP, Samoa United Party. Nea o lo te tai iei ia le tamaitai pāremia. O le malo tausi. O le whatutua le tō Samoa Watas. Fast Party. Te tai iei le sunga laudi le mali atoa. Male lon tolu. HRPP. Lea o lo te tai iei le sunga atulu epa. Wale ai la nisio party te tele nei. These three major political parties. E pipi iei ia le tō whai a mou puepo mai. Ona o le finangalo ma le tō wha alona i tū malo. Tutotas. Yeah, perhaps there are reasons behind this decision. E ni mafu ang te tau le o ta uina mai e le tū malo. Ia po le fitaringa fo ia mau. E le tō o tele o le atunu. Ia matangata whaasa lau. Ai, o la ua, maari lia lewa iai. Ia e whai o le finangalo o le minsta, o le malota wawe. Man tuala e o mai le table lady a viseo le tofi minsta. O le kapeneta lea e tō sifulma le tō lima. E au fi ai ma le tamaitai palami o lono winga la. Ala e tū tō tasi lewa mau. Tū mau lono to finga o le minsta o le malota wawe. Mau alona alauni. Mau alona te tongi atoa. Whape nā maisi whaamnianga, tu uai male tāwale, male telefoni. Ai oe whao e se mai le tāwale. Male telefoni, ma alauni mai i le whongoftalai, male sui whongoftalai. A o ana nawhia la, no toe tangoroi loa nei, i le toe tā. Na tau whai ui ulo lava tala le sui o le radio Samoa mai a pia. Ia tātou telefou mai Samoa. Lea lo tā pena mai, ma wha leo mai e le fionga. I lea lo le ianga lumane mana tu manu vao, auta ngā vaia, tipi auta ngā vaia. Na whai tau mai a ian nafi. Le wha silanga, nā mai le ofisa le tupe, Treasury. O le whai taunga mai la, o le wha silanga whalau i tele le nā. O lo wha manino mai ai ia le tula fono o le Public's Money Act. The Public Monies Act. O le tula fono o le wha o ngā ina o tupe ane mālo. Maana ngā luenga te tele. Ia ma le wha so ina. Ai wha tūlanga mai e tula fono wha tonu. Whela o ta oto ia i le tula fono whaavai. Lea na wha amauina, ma pāsia e le pārmene, i le awhi i iwa sa lau ona sifuru. Ai le i tūtō tasi le nau Samoa. O lo au mai ai i nā, i le tula fono whaavai na. O le saunoanga tūmanu vau, ngalumani mana au ta ngā whaia. O le manatu o le ofisa o le tupe. Kamai awaine ita i se ina le atunu inisi o whasalau. A o le mea le na o le na au mai le ili tu la fono whawai le na o le awhi whasalau ono sifuru. E wha au au pēr le to finga o le whongftalai, male sui whongftalai. Ma wha tu mau wina le wha au ona whai o la tongi. I le tolu masina lea o lo o tausa ili ai. Se whainga malo fau a o tā penatu. I se whainga pāno ta tele a lea tunu. O tausi sila lai ai. Mae manatu o le
mafuanga fo le na fa autu ya ile saunanga le fionga sa fa pito po le fionga fo le tmo tai paramia o lo fa pe mai ai na te le si la fia po le mafuanga wa te e fua mai ai le awali ia tu lo tau langi o le fionga i le fong te lai mo le sui fong te lai o le tama o le fale manono ma le ainga le tai le sunga mo le pola au pau ma le sunga le papali tele li o ta eu ma se pa. Ya na fa leo mai lava e fia me. Ele ai se tu la fono o iai. Ai na o tu la fono fa tonu la iu au mai nei mato e fa a ilo mai le aso leo. O fa pelo mlautala. Ma ta upu tonu ale na utala noa iai. Ai wa fa longo ia, ma fa pe la ia, e se la le mata upula. E te tau le toi au mai. Ba engo le teu wino le tu la fono tu la fono au tu le na fa vai la fe se la uno sfulu a o le I tu to tasi Samoa. O ai inga na no fo. E mo wailo le to. A fai o lo tongi le fionga le tuai tai palemia, le sui palemia, fa pena foi minsta o le kapeneta. O le malo tau ave, o lo spelo mai le tu la fono au tu fa vainena. E iai foi. Fa tasi ma o tau o le malo tau ave le palemia ma lau kapeneta. E iai male for fong of the lai, male sui fong of the lai. Te leilo la po aina whaia te unga ia lata mai nei. Dea lava na wha leo, ele a fionga la lori angal mana tu man vao, au tanga vai tipi au tanga vai. Iwe, la wha whea la o na tau fia whafo sei I le vaenga lea o le maua peo whaapdianga, o le fionga le fong of the lai, ma le sui fong of the lai. A o le fo ina wha awau lava le teimi o le wha sina I le fionga le tole a fua. Wha fisi. Ai ono ai le au pepetele. A fo yo nga yo inga na le fong of the lai. A tatu ye le melna. Fatalo fatu le fionga le fasina. Le fionga to le fo I lo maunta. Le fale fasto ma le fale fitu. Alo le on sai ma le fato to. Fatalo fatu le tatu po le club ma le ato sa ve I lo fionga. Ya le vo e fa longo o le lo te oi. A wai tau na mawala sa o I lau o fionga. O a oere na eru malki, o le whao, o le pina le nao lau tala, na whao wau lava, I le malo tausi le nao tu le epa. Malana whai ngā malo, ia to finga o le fionga le whongftalai, ia to le whaa, ma le sui fong of the lake. Na fo ketsi. Ia wa lei. Le power te leo le nawa I teimi. E whatali atu le mauta whono e te tala. Ina ia whatau nu uai ia le whatau tonga. Arawa sola to le fo maaveliki. Walu se ko inga maaveliki. Loka atoa tu el mauta whono, loka uma ofisa, loka atu ai mo le whale le tau ua o le whale whono. Er ko le fo I fas ko ngofo maka mai lang TV. Ole makwa iula. O to inga mela ye man oi. Ya sau ya gram la to ya. To ala le to fa ya lima. Fa mai. Ya madi di. Madi di. La le fa toine. Ona toi o mai foi le o le talanoanga I mea I o le pule ao ma le pule po. Le sopo o le pule le kapeneta. Anga I le pule le fongftalai ma le parlemene. Te le ropo se fa tonunga tu le pana fai I le fionga ia to le fo. De awangi kalale. Awangi kalale me. Le tu ai ngā pule la le nā, le fo ina fete na iai. Le pule fa a kapeneta. Ma le pule fa a pule fa tonu.
Le fo ina la ina fete na I le sunga ya la uli al mali toa. Ma le sunga ya tu le epa a o pale mbia tu le epa. Ma lana fa tonunga. E tau na tala I lalo le fale fono tuai sa iai. E o sila la iai. O fa tonu atu le pule fa tonu. Le pale mbia. Le pule o le pale mene. O le fonga ftalai. E tala I lalo le fale. Ia wau tau sila la ia le fete la ina le na tula I mai fo I le va o la uli ma. Ma le to ino tu le epa. Wa fia pule atu le epa. E tala I lalo le fale fono. A le fale fono. O mea umaulo iai le lotoa. O mea na e pule ai le parlemene. A o ai e pule le parlemene. E pule ai le fongftalai. Do you get where I'm coming from, Samoa? Ina ia banino ai toa I ngā pule nei. Pule nei whaatau a ngai o le tawhatolu o malo. The 3 branches of government. And it's protected by the separation of powers. Wa iai ia pule matamanga e whaatulanga ai ia le valea. E o lava I le tūtino le whamsinonga. Ai eise me whale tonu I le vā o le parlemene ma le pule whaatonu. O lai sao whai mai o ia le whamsino siri I le isi tawhatolu o le tua ngai lea. Na te pui puia le whaavae ma le tūla whono sili o na mawalunga, which is the Constitution of Samoa. Ai ao o ina whaatino ma pasia I le pule a le parlemene se tūla whono wa o I la tau e whauina le tūla whono. O I la tau fōi e pasia le tūla whono. O na avela ia lea e o I le vaenga o le whaamsinonga ma le whaamsinosini ma le vasenga. La tau te whaamatalaina ma whaauingaina ati na e le tulafono lena mai o le parlemene. Apalai lea o le tulafono I vaenga ese o le tulafono ma se mea na au mai le parlemene. Ya le lana to baba aila I le mele le se senga le fe sopo I ole o pule. Wa ya mai le al mela le na tula ima na tupul temina I le teimi o tula epa ma le hero pipi I lana teitainga. Na mau I le lima o tula epa I le ua o le whaamsinonga mau I le ua o le parlemene. Pule au le pule whaakapeneta ma le pule whaatonu. The executive had a hand in every and the 2 of these branches. The parliament which is supreme. Na mea lena supreme mawalunga le tūlanga le parlemene. Leanga o le whono whai tūla whono. O I e whau ai le tūla whono ma pāsia ai le tūla whono. O I le whaamasinonga, e whaamatalaina, ma whaawinga ina, atina e pe develop fo I le tulafono, and then apply the law. Whaongala I leo le tulafono. E tusai malona whaamasinonga. Au I la tau lea, le pule whaatonu. The executive is to reinforce the law. Whaamalosi le tulafono. Aile o lo tau mwhai e sui le tulafono. Ma teu se tulafono. Ma tau mwhai e whaavai sesi tulafono. Awa le mea na lena tātou wabai e Samoa. A mana oa le pule whaatonu po le executive. Wale tala whea ngai le tulafono sa latou whaia. Ina ia whaatino ai o latou mana onga ma me mana na oi whai. Awa ia tu e le whetau ma le tulafono. Sui le tulafono. Sui ina ia whaatanga ina i le tulafono lato me le whai. Ma me ia mana o ia. That is the difference, Samoa. While you're listening and watching, share our program and leave a comment.
It is important to understand these things. Vale mea le nā le yuna whai una vai le tā whatolu lea. O le pūlenga e wha ma ape ai i a tiute ma tō tino. Ma tā whai yoi o le mai, o le mea e o i le mai losi. O lea i tū tino, ma lea i tino a ngai o le malo. Ma lona tā whatolu. E ta oto ai separation of powers in that triangular formula. Sina and se Neil Brown. Malotse from Ria. Ya va perfo il te mai tayo. Emma vai pua. Ya po Pepe Mangele watching with you. Alo le se from Ria va taile ma futa mai le o nanga male tutua. O Papa Mania. Famai. Ya talo fole atoa. Always a nice time to watch your program. Ya, mo e foi le ata. Matou mata matapua iatu tamaiti o Waiti. Tamo le tonga asa mai Wellingtone. O le tamaitai o misa. O i o le sunga a misa so loa. Talo falava. J Tongi talo falava. Coletta Waya. Ya, ma utou le sunga ya Vili. Malo Vili. O le sunga ya ta ala pu e o manu. Ya, fa pe fo i le o vava tu leila la tatu wo tata tu tala ya I vai fanua na ta pena mai ele fionga ele fritua e a Miriama ala la toa po mari ya on site mai ya langa tau lava ona faonga ya le o nanga bale tutua ya ele faingo fie se mai le fonga ore toe va inga lea I tala mai le Pasifika New Zealand, Australia, maisi atu nuu o le lalulangi. Miriama po mare alalatoa. Tala falava malo le soifua o si mai le whaafonga I talafou le Radio Samoa. I le mai o sa whainga mana rosia Israelu I Damascus wa liputia le abe sea mai ai o vainga awa suria mai le ai o Suwaida. Whaatino o sa whainga ia Israelu le laumua o Damascus po Tamaseko ma afu ai ma se campaign wa whaupuina o lo langolango ai se kulupu a lapi e a afia I whetawinga o lo whaia ma vainga awa le whainga malo o Suria. Ai titi mai pe to tolu tangata na fasiotia ma le tolu sfulfa o isi na manlua I ia rau swainga pe na whaamariane le mtanga wenga le soifua maloloina. Wa matua I upu ia Suria Israelu o na oana o swainga ia e meisa inisi o whale o le malo. Whai mai Suria o le a whaasao o na ia tatau e pui pui ai o na lau ile ele maona tangata I so se awala ma e whaamautuina lea whaamtalanga e le tūla whono whaamau malo. I initia, o le lavea o le vaalele le Air India I le masina na tenei, wa toe whafangu mai ai ma whaafinaunga I se tasi o mata upuna lo tea mai I le au nanga lea I le tele o tausanga o mawai, whaatatau I le whaapipi ina o video cameras, po mea po e ata e mata I tu wai ngā yo I ngā pailate I te tonu o le vaalele. O lo ta ua le CNN o se tasi o tangata I longa I le au nanga tau whemalanga inga whaapamalo, a initia Willie Walsh, sa vea foi mapainate na ia ta ua o lo iai lava se fina unga malosi ina ia whapi ina pea me po e ata I le pito I lumo vanele e mata I tu wai ngā yo I ngā pailate ma o ngā tasi foi ma wha maumaunga I le mea po e leo ma wha mataranga le e masani na wha o ngā I suenga pe atura I maini wha lawe lawe. O le toe tā ua la o le mata upu lea I le vai asanei, wa toe na langa ai fina ngalo nisi I le wha lawe lawe. Ma wa tā ua le CNN o lo iei whasiri whaatatau le ripote o le suenga o le wha lawe lawe lea, na maariri waitangata I lua se lau fast food tasi I Ahmedabad, ma le se furu iwa sai lunga o le whonga ele ele. O le fina wane, a I la towia e langolango I le whaapi ina o ia me poeata, pe ana whaapea o lo ua mai ana whaapipi ina me poeata ia se manu e te lero na wheso soani I le suenga o le wha lawe na se imawai atu nei.
Wa una ia le li whaiaonga Scotland u Grega Townsend lana au ina ia whaamautinoa e mana tua le nei la lātou malangata amilo le nei o loo alu le temi nei e ala lo lātou manu malo i le whetawinga ma le awa Samoa. E lima suinga wa whaia le li whaiaonga i lana au mo le test e whaia i Eden Park ana manu malo skotilani le lata alonga ma le Maori All Blacks lua iwa le luas furuono i whangarei. Whaia ina i a fiti i ai e lua iwa i le se fulu marewha i le ta alonga i suwa. Whai maire i whaiaonga o malanga ta amira nei po tours e mātere na manatua pēr ono le whaalongona e maua i lungo le malai le teimi o ta alonga. Mo le manu Samoa le au o whiriwhiria e to ono tamata alo o le ala e ina le ofu moana mo le ulua i teimi i le ta alonga lea ma o ta ua le au e au fiai tamata alo mai kalapu i atunu ese fitu. Whai maire whaiaonga le maru tusi pisi e fia wa ai ua whaatino e le au la lato game plan ma whaatulanga i le fua mo isi ta alonga ua whaatulanga i le rumanai ma ia maua se awanoa i le ipore rarangi. O le whetawinga na manu Samoa ma Skotilani e whai ai Eden Park i le asoa tai au. I New Caledonia, o suia whai pule o New Caledonia na tuuina la lato i o enga i se malienga ua whaia mawharani i le aso se pulu lua le masina le nei, o le ao foina i eise puipuinga whaapitoa leo ina ua whaia i ai nisi ni whaamata ue peo na liputia le Radio New Zealand. Whai mai le a maua lea puipuinga mo i lato wia mai e au fiaile toi titi i lua sepulu o sui o vanga whaupai o lo langolango i a wharani e meisa i lato o lo finau mo le tuto tasi, ma ua iei foi whaatasi i se marienga ma lea tunu. Ta ua li ripote le marienga o whaamawina ua whaaturanga i se ala fua mo masina o lo lumana i e whaariri wai New Caledonia e vea masetete ai i tutonu lavo le li o wharani. Aina ia ausia se marienga mautua te tau lava na mariri e umaitu mai e ese foi fetu na inga ua whaatulanga i lalo o lea marienga. Ma le talamuli ua whaasaina nei e leo ta avale o tangata taito tasi na toi urufale le tu malo enga i Papunikini leo lo tu rai mai ei vevesi. O tangata i le tu malo ua fuafua e whaataunu ua tae aola lātou palota e whiriwhiri ai se sui fōu le palemene. Lua tausanga talo na mariu le sui sa iai momua. Whai mai o le taimi nei o lo whai ei whetawinga kulupu ese i le whaitulea o whaasa i loa i leo le toi urufale ato ni taavale ma ua fola mai ei foi ai ei se tasi te epe whaamata u foi vanga au tau le puipuinga e ono mawhai o na whanaina e au noa maselapata inga. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafunga mai le nei foi aso manuia tere ngā nuenga o whenga iai. Na tua ai ia Samoa luku o te nofo ai be wha api whea na ngalo atu o ele vai Samoa o le penina o te fia i ai o sole la o susulu mai wa umana tua ai ia Samoa luku o te nofo ai be wha whea na ngalo atu o ele vai Samoa o le penina o te fia i ai Ani mai se matangi e mamoli atu ai O alo mai na Samoa matalasi solo ai la fuia una paolo non sami i la pe asulungia ele masina be fa apefea na ngalo atu oia ita Samoa o le penina o le vasa pacifica o aole lea fa solo ai la fuia una paolo na sami i la pe asulungia ele masina
Pe wha fea na ngalo atu oe a ita Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika Ani mai se matangi e mamoli atu ai Oh, aloha mai la Samoa matalasi Matsango fia ile afia Pe asa vali vali Rona la lele mafolinga e whelanua i Pe wha pe whea na ngalo atu olo ingoa Samoa o le penina oe o le vasa loa Matango fia ile afia Pe asa vali vali Lona la lele mafolinga e whelanua i Pe wha pe whea na ngalo atu olo ingoa Samoa o le penina oe o le vasa loa Ani mai se matangi e mamori atu ai Samoa matalasi Ani mai se matangi E mamoli atu ai Oh, aloha mai na Samoa matalasi E ale nā le se ufonga mātunga fia o le fionga ia le sā lio tua nai. Whai mai kala le usere le whai mai. Sa vea, mātou leo wanga i atu i le sifi pō o le fiafi le nei. O lea ua se fulma le valu minute ua te aile i tu lai lima. Ina ua ngā ngaifo fo i Faiva o le atu nuu i le nei a sotofi o le whaatawhiti o le tele o ngā luenga. Sa whianga iai ma le pa ia ma le babalu o le atunu u mai le tae au ina u oso fo i le la mga ngae. Ia, ma lea ua tūla nata i le ngā ngai fo Faiva o le atunu u le nei a fiafi. Alo le ngā lue malo fo le tau atai. O le whatalofa whapitoa lava i lau fionga leo lua i ali i o tūmua. Joe Smith ia whapea fo i le sunga a Pesta. Alex Uunga Fido. E le aai o keriso i kale stete a bese fo i la tau o lo fau i malanga mai i lunga nei. Ia ona o le wha moe mo le sui o le tātou nuu ma le i tu malo ngā ngai fo maunga nu mera tas. Na o le lua nuu, na o sa fotu, ia whapena fo i lea fio anga o manase. Ia o le wha moe o lo o anginga nei. Ia ma o lo o fo wai le lupe. A lua fa le mana o lo tū le teimi le nei. O le aso valu o le masina fau o kuso. Lua fe lua sifurma le lima. Ya, o le a fe lua i ai a inga woma e masani. Tātou fia fatasi. E le do whanga o le tausala night club e pa u le aso valu le na i le aso lima. Aso fa pitoa lea. Ya, wa wala awa tuai a inga woma e masani. O le telenga i le li i o le tū. La vea lau wa folasa Ioane Paulo o lo o tamo i lalo le wha malu mo le tātou tū malo o le wha tuatua i le tua Samoa o tasi. Ia po whea lava la o ki kifa i fohai i le sa fotu o le manase. Ia po whea o iei o tātou hainga se i o atu le whaletanga loa, se i o atu fo i paia, o atu le sa vali a le vea e longo i le to ina so alo, ma le mamalu o le tātou a inga i lalo kawa, a whapea foi, ia le whanga o le i. Ia o le tātou wha moe le nā. E luas fulu tā la le ulu whale. Ia o le a whawhiwhia le tātou wha ili. Ia o le a lava le mea te lafo. Ia matau a au i le po. Ia o le a whai le nā. Ia ma alofa i le tātou sui. Ia wā le whainga pālota. Ia ma mea umba e manatu e tau na whatino.
Ia, ma whapena fo i waile umaila le savalinga. Nā uma lava le pōlina, to e taliu i le astonai. A wā ia le wheilua inga ma savalinga, o loo whaaso o atoa ai ia i tū mālo o tū mua. I le motu i polu. Waile kai a uma le mea mana tua, whaato a tā ofi lava ia le whaato sina o le whainga pānota. I le aso luas fulma le whao o kuso. No winga la, e so o atoa sa voi i le savali lai whai nei o le road show. Whaato a mai lo leo le whainga malanga le nā. E mo moli mai le li o le tū. Se i wheiloa i fo i lona, i tū mālo maona, a inga maona ngafa ma polo. O lo o lana ma papa au i o kilani. Nisi o Wellington o lo malanga mai. Whapena fo i le fionga a le ulua. I li i o tumbua, ma le sunga i le pensita, ta ma langi. Alex Fido, o le fofonga o le walesi whaasa lau o Samoa so o whaatasi i le a aio ke viso. E lanse si vaenga te fia maramala mātiri e le whaamumoe le nā. Ia, wala ulia fo i le ainga atoa lava o le whaatutu e le atua Samoa o tasi. O aile e awanoa le napo a fio mai tātou lango i le sui o la nganga i fo maunga numera tasi. Mo le whaatutu e le atua Samoa o tasi talainga i le li o le tū. Ia, le tō wha ia le vea. Laulau a folasa o na ainga ia mai lātou uma o wōma e māsani. I le whamoe na whamaua nei lau kalena a so valu o le māsina o au kuso e pa u le nā i le asfareile ia ba o le no whanga. O le tau sala nai klapa i le tau langa whatau i mangele. Pese ma le leulua i sa vea le atau o sa vea le polena whaafia i le mamalu o le awhia o le awhio mai. Nio moboli lo lātou alofa tulai ma le alofa whaatino mo le tātou sui. E pēr no whai atu. E matau tia le mea le nā le whono mua. Nā o le valu se lau ono se fulu, a valu se lau iwa se fulu ia tātou tangata pālota le lola i leitu mālo lea. Ai talo le whono mua lava. E o maitangata. E le ngata e tō fast full ono o le komiti whaafoe ale li o le tu ia le vea lau a folasa. Ai whaitau atu leo wha ingo tangata ia. E ova i lunga ma le whaase lau tolu se fulu. Tō e se mai la le whaase lau tolu se fulu nā. I le valu se lau ono se fulu e ona tuto e ila ia lea. O pānota e whaase lau mon tupu. Vai la le whaase lau mon tupu nā i le tolu lea. O le nawinga, e nā le tai se lau lua se fulu pālota nistanga tō le la whai le mera. Watangia mai ina. Vai atu au se kiua le na fua la tōu i o ngā Gagaifo maunga. Numero tasi, ai vai le whaali li ia lau li ia, panic lau li ia. Ai wata kou ke panic fo. Io me whapena ale tosi singa o nei a tātou. Me le wa ai mamao i ai. Strategy. Tilo ia mena ia mana tua ele i ol komiti au mani tangata lele i whaia le pānota ia la fo i whai tete la fo i le veri o la tau ma le komiti awane i o tau soli le tu la folo pe o e tufani tupe pe o e tufani mea a whai o la ku whakupe le sia wangwana u whaatanga i le vai whale i sa o le tātou i tu malo ma le tātou nuu i manasa ma sa fotu ia ai file mulai o le pisa i fuel ngā mea awane i alus tangata Wau te whalongo tule i tapu o le nu. A me se ala ko inga o le verna toi. Ue kama sao i e tautala sa. A whaila o e tufa le tupe. A ua la le fusutangi se. O ia ua balo. Walanga le tala le vai whale ma watu le a ia tau. Pule le tangata la tau ia po o ia vela le palota. A de ua wawa e tune ia. A e. O mea ma losi ale mele o so mai tala fifia le nā e wha ma losi au i loto mo tangata o le tātou i tū malo ane ia le nā ia watalo fatu ia Vili Sofia ia po Vili Solia talo lava malo alo lava le soi fua manuia tai fale pulenga alo le mafuta mai fili maua
Masoe rimoni talo falava malole so fo mdia va taile ma futo mala tato wo tale pesele ya ai fatali ia serva no tato te ma futa mai te mai tayo ati mai Henderson cars ya masali poti fo ile tu sa male lato au laga male tu tua e le dei au uli ole astofi Se pao pao pe a ilunga o pe au mga ulo na la maua ta feta fea ilea umutu o le taula maua ta fea fo I fo pe o le ngoto o le maa le ai o se fa amor tai mai o elo ule o mamoe le tua o Israel Jehová tai mai le tua Sufonga o le sunga ia vani o toloa
Fa mai atuai ia ngā luenga sa whiangai ma le atunu u ina ua ngā ngai fo Faiva o Samoa i le nei fo i a sotofi ma le whaatawhiti o ngā luenga ma tiute. Ai mafuta mai loa ma le tamaita i a ati, mai le tātou whale ta wale le Henderson Cars i papa toi toi manukau, pa ta alofa toi ma le whaalualo. Ia ma wha māloa tu fo i ngā luenga sa whita i tunga i ai le nei aso i lau sunga le tamaita i ati. Ia malo se fosa vea, ia malo lava ngalulue, ia le fuolam lama whaai u ia ngalue ngafo i o nei aso. Ia o ama le nai tua sa ofisa o manu ia mea uma. Le lei mea uma, si kueli uma, lea i se mea o wha le tona paole mea o le malulu. Ia ai, whaafitai le tua. O le uwa vai atua tau mapu mai i a timunga sa to ulu i le tele o le au li nei. Ea, o mai le tātou lo toa sa to tele nisi sa nga i atu mau tō whinoa i le nei aso. Ia whaftai la visa vea ma whafsili, ia o lea lava o le teimi nei o lea whaatale tali nei o tato a inga be te to alua nei o tato a inga whaatale tali teimi nei. I o le lava i whaatali le finance o le tau nuu pepa po o kongarase fo i ala tu taavale e sai ni ai le i tapunia sa so ofisa nei le tulai ono. Ia o le pisi maasani lava le Henderson Cars, i o le malu lava o le tunu o lo whapeona ngā sosolo mei apalaini ala so taavale. Ia malo whaftai, ia wa o le tau le tulai ono, tapuni le tātou whale taavale alo ia i le lotoa. Ia, ai, e mawhai lava foi ona whao ngā atu le upenga ta whai langi se ia tāle i tū lai sfulma le tasi le pōna nei, o le sao le nā. Ia sao le lei, ia e tapunia lava le tato ofisa le i tū lai ono, ia sa uma lava, ia e lo iai lava tato ofisa po o nei tato whanau le Henderson Cars o lo whapea o na ngalulua se e pa ia nā nei le tū la sfuma tasi. Ia o le a lava le taime e mawaila wanoa ma ngā vainga ruenga ia e mwhai lava o na sali atu lau wala au mai ia e mwhai fu na sali atu lunga le tato i meli. Pato a manawa lava lau vainga i e whenga ruenga ngā ngi i le tū la sfuma tasi. Malo, whaftai. Tai au, ia, o le toe aso nei mua mo le tō tele, ia e whaua wafo, i o le tātala noa, ma whaile tā wha soa se i o le whai unga le vai aso, ma le aso tōna. Ia sa le lei, o tai au, e se tala sa tō le tūla iwa, ia e tapunia sa tō le tūla iwa le tai au. O tai au fo la, ia o le a PCA fo i le tato ofisa. Ia o tai au e tau nuu meina i tato a inga me la Lord Christchurch. Ia leo mai e piki ala so sa avale mwhai e ala so sign up. Pa pēnā fu la stoa nai, ia o le mea la vaitasi, nei ta so a inga malanga mai fu me la Lord Christchurch. Ia mala Lord Wellington, ia o le alai watu ui e le avanoa i le weekend, e peo e pau nei o taimi e mawai i avanoa nei o ta so a inga e malanga mau mai. Ia e ro mai e piki ala so sa avale mwhai ala so sign up. Ia e pe whaamuli lava ia tātou e lunga nei o kilani. Ia whatoa pai lava la to sign up o se meo le tasi la o uli. Ia wā tātou ia e le popole lava wā le la tamai i le tātou ofisa. Ia, malo, waftai, tāua tele. O le nā o ia fo i lau tau finance, mwhai ona so soni e fo i nisi fo le whaafanga tā, ia le application o no whatever, o na whaale tonu le ngoi meo tongi ai tālafu. Ia sao le sa vea, whatai lava ua e tā ua le vainga lea, ia o lo iei le mato finance, o lo iei le mato finance e sosoani le malula tunu o lo whapea o na le anga ingoa, ia e su e ini ala su sa avale pe apala iei ala su sa avale. Ia o ai lava o lo o mana o mia se sosoani fia mana o mia se sa le teminei. Ia se su mai i le mato ofisa pe pala au mai fo i le mato numero. Ie whaataltal noa lau mta upu ia o lo o iai le mato finance. Ia le mato finance le nā e whaonga ai le ango le ingoa po le back credit. Ie se soani e toa e te o e su e sa tā vale.
Ia, malo, le te ue si vai ngai pa u ia te au ia e lafo atu nā, ma ele tā telefoni, ia whatasi e fo i male tā tuatus. Ia e le fa umaina tapo kalame savea ia o loa tau nuu ia le mato ta vale le lua lua lima peuna o ta ua isi tapo kalame o mawai asu. Le mato Mahindra 3XO o le lua lima po le tau sangan nei ia o le mato ta vale le i lima nu 4 pata sei ma le cash gift e lua sa la ia o le e fitu ia tau sanga o le warranty ai le lua valu pe tolu tau sanga le warranty of fitness. So it's a brand new car. Io o lo alu lava le masta avale le temine. So tele lava o le malu le tunu o lo fapio no mai piki le masta avale le. O nei ese foi falling o le mato XUV le. Io fapia ma mato 4 Rangers, ma mato Hilux o mato Youth. Ia loa mato o lo tau nu le mato Nishimate. Ia o e Faiva si mana nei o ta vale o uma ona modify ia o lea ua iai uma ia o na te unga o iai wheels o max o canopy ia o body kit ia o ai lava o fia mana o mia se youth mo lo ainga ia su mai o lo tere mano e noa i so te so inga maro ia e su e se ta vale e fetau i te vei mo oi malo ainga. Ia le ngasai leo mato XUV, ia leo tau nua mato Outlander, o Toyota RAV4, o Brado, o Ford Everest, ia maisi tu ai ngā maru. Ia whapena mato family van, o le fitu nu 4, ma le valu nu 4. Ia mato van Nissan Caravan, o mato Toyota IS, le spulu nu 4, ma sputasi nu 4. Ia e whamanatu atu la tinu, ia matata avale ia e whailoa te po ai lava lo fia mana o mia se soani e su e se sa o e mlo ainga ia au tenu foai ia vala au mai le matonu meravili fua o le o valu stelau fiti sasasi ia pete su sa o mai foi i le matou ofisa nei papatoetoe le matou tuatusi o le tasi pa Kevin Drive i papatoetoe. Ia, malo whaatai. Malino le lei lau saudoanga ia le tulanga o le tātou tuatusi ia me se fo i ma le tātou telefoni. Ia whaamanuia le tua le nei e fiafi i ngā ruenga o tutoe. Ia me se fo i a mau le saunga le mu pe atoe taliu i mauta balawa ma ainga tā wheloa i le asua tai au e whaatai mo le tāli poti. Whaatai lava savea mani a tele lava la fiafi tātou whiloa tai au. Ia wheloa i le asua tai au whaasoifua ia. Le tamatai o ati ma le tātou whale tā vale le nā Henderson Cars. Sa lau wivas fuma le wha Cavendish Drive i Papatoetoe. Ia, a leo le nāwala au ia i le lātou telefoni le eise togi o walu sa lau. Fitu tasi. Ia, o le tā ua le na. Mna o mias tā vale le lei le vaiteimi le neo le tūsanga wa o le anga le tala le tau. Ia, le anga le anga lau kā vale. Ia na e ala ia lea e whairiki munga a lea ke maulu i lalo ili. Te luaku whaafose ia kua i le se mea malo ia ai ke ua le anga le kāwale. Ia e te tau ona ia i se tā vale whaatu toina mole a inga i le teimele nei o le leanga o le tala o le tau. O mani alo tala loa, alo tau whaafonga i tala ia na tapena mai e le whaletua a Miriama po Maria Lala Toa. O le eve vesi a ia Israelu. Manu u ia suria ma tamaseko. Ai fai tau le tuspa ia. E te wha longo pea. I nei nuu. O nuu nei sa whai awhioa i aile li whaola i le teimi o lana tala. Inga malana misiona i laulangi nei. O le vai i oritana. O le anga i tamaseko. O le anga i atu le nuu o suria. I le tele o ia o nei nu. Na ui atu i le vaitafe i oritana, ma papati so ai le to tele o e na muli a Yesu. Nana au so o ma le lato misiona, ai sila la ien. O mai le taimi le nei. In the modern times,
in the modern era of warfare. Le ai fe tau I tanga te lunga le mea sa whea whio I le li whaura. Tālo whai. Ia. Le anga le nuua le atua o umana whai I le whalawhalanga le atua. Pe tau te tau I le ngā tai whale, pe tau le vāni monimo, pe tau I uta le tua vao. Ma le ele mātutu e manu mālo lava le nuua le atua. Ona, o le atua. Na whai ei lana whengainga ma le tamao leo whatutua ma peramo. Na paufo I lea o le fio anga, o le atunu. O le whabele tusi ina ia tātou te talo ma talo sia le nuua le atua ina ia manuia tangata Israelu. Amazing. Ina ua mai al tātou por kalambea nafi o le Gagaifo o Faiva o le atunu. Sa utala noa antua I se mea na ova ai ma ufa longo iai e tusai ma le saunoanga a le fionga I le tamaitai pandemia, le fionga le Safapito, ia Honorable Prime Minister o le malo tau ave, ia fiume, Dr. Naomi Mataafa, I lana fola sanga, pe ano o tala atu le asonafi. Na ia tua ia vaenga ne I le sunga ia lauli, o le malepe o le fast, ma le tūlanga wha le tonu, ua o ia ai le nofo le lei, ia ma ua whape nā vai, ma sofa le wha, ma ua tā ape ai ma vāle whangatia. Ile a ingo le whatutua I le atu Samoa tas. Sa ia tā uai, mua. Ona sa manatu le sunga lauli. Ele te tau, ona wha malolo o ia mai ona to finga. Wha minsta se I vanga na, ua mai ale wha msinonga. Ona I loa ile ina, pe wha maonia, le soli tu la fono, pe le ai. O le si vaenga tā ua na umai e le fionga. E le tā ue tau ai na tā ue la wha longo. O wha pia mai le sunga le tamaitai. Pānevia. E matuale ai ama se mea la uli na whaia mō Samoa. E ano whatuna o ata lava mo. No whanofo ma mawhau whau po lea lava le mawhau ango nei mau mea. Ma nei la whonga o watoi whai. Ai, sao no le sunga lauli ale. Ale mali atoa, whamai, ale tofi te tai, ma le tofi palemia. Na ia tu I nā atu, whaatasi ai I mauso matua whawhine sa iai I le whawhale tui. O le lātou tali tonunga. O le tu I nā atu, o lea to whinga maurunga, ma le loto ato toa, ma le fatu, ma le whaaloalo. Iawhia me. Aia, ua le tusa lea mafuafuanga ale pati. Ala no whai atu la sonaf. Fe mai le whai fe au I le sunga la uli I le lato road show la na whai whasa leanga. La uli, wai ma sandi sa ili malo. O lalo fo I sa ili ai malo e pe ona e sao noa I ai. I le tele o taime. Ia e on sai ma ia oli o puapua ngā. Ma ou mawhatianga ma outi ngā. E whaea oe le atua. O lau tau tua whaatupu le nā. O lau ape whawhano, ma lau solo whawhano. O le tau tua le nā le tupu. Ele ia lua se malo mawhauwhau, upu ia, na pa u mai na ua, pa u le sunga, o le whawhengainga. Na te pataulai le atua. Ma whaia mea uma ile a wala ma walalo. Toi tali le sunga la lauli, whawhtaia le whawhengainga. Mo le upu folfola, ma mai lauli, o mea le nā o ana nafi. O ana nafi le nā, ma ua ufo I ai lo utua.
o te le toi fia mana tuaina. Ta ui o na upu. Whala i au, whaaloto tele tangata, mai atangia mai ai. Tūlanga anga waa o le avea o se tai tai. E toa le loto, e toa upu, e toa ngā ioinga, ma sa vali i le upu o ia whalwhala. Ia, tātou te mana manama le le iai. Ana le vāle whangatia, se manu e uma mea mamata upu sa whola sia e la uli ma aveo se anavatau i le lua whelua sfumalitas. Ivas 4% o nā mea na wholwhola ua taunu. Ua taunu. La tātou ua tāle pese lea whamanui atuai i lungo lea la tele. Ia me se fo i le mamalu lea tunu o lele ua ngai atu e le sifi po i le fiafine. Langa oi ni usila malitala etu maupia Olo famua u wa esulia te whaamangano I ule angana whaalia E ui lawa na matui tui ma o na lumi O te inu Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi E sili ai le ai na mōni Ai o te inu Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi E sili ai le ai na mōni Ai walewa na Mga o ke le se whai o whika Anwe whai o ka anga E ki I ulawa I se koea inga Ai o ke whangalo I o leanga Bufania Sunga e leo se vali whai ai o wamionga O te inu Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi E sili ai le ai na mōni Ai o te inu Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi E sili ai le ai na mōni Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi E sili ai le ai na mōni Ai o te inu Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi E sili ai le ai na mōni Ai o te inu Pa'awhitai lo le lofa Na tue fōi
Mana tua e te ui mai lalo ai muli muli ane ua whaai aina. Po olo malo si wai ai su mai e te tua na mai le mai mai. Ia e loa ina, o ia na fo ina. E le tu mau o mea wai au lima. Le maua luma o te loto i ai. Matulu i ngau le ali titai. So se mea o te wha maoni. O te amene se i o oi le oti. Le maua luma o te loto i ai. Matulu i ngau le ali titai. So se mea o te wha maoni. O te amene se i o oi le oti. A whai o le whaatua tua ua whaatu saina i le fua o le sinapi. Ai a le ai se o lo whaua pei o se sume palo tangi tangi. A ona mea uma o le wha maoni e iloa ai o le mea moni. Me i maua loa o la futi futi ai ngaloia o e le taimi muli muli. Pe a e maunga, pe lo fia i vanu. E le mawhaina lino lo lanu. Le maua luma o te loto i ai. Matulu i ngau le ali titai. So se mea o te wha maoni. O te amene se i o oi le oti. Le maua luma o te loto i ai. Matulu i ngau le ali titai. So se mea o te wha maoni. O te amene se i o oi le oti. Le maua luma o te loto i ai. Matulu i ngau le ali titai. So se mea o te wha maoni. O te amene se i o oi le oti. Le maua luma o te loto i ai. Matulu i ngau le ali titai. So se mea o te wha maoni. O te amene se i o oi le oti. Whawhiawhianga sui whiwhiloi o le whiawhi o le asotofi le whatawhiti o ngā ruenga ua ngā ngaifo o le atunu ia nā whauanga i atu i stangata ia a wale si whipō ia matiu te fo ia masani ai ia o le ngā ruenga lavala o le ngā ruenga ia po le taimi o le ao po le taimi o le whiawhi o le ngā ruenga o no sai le malulu ia me se fo i o le whatoto i lunga o le ala tele i le manawa o ngā ruenga nei o whiawhi ia e o so le fefe o le tangata fo i le ona e ale si ave tawa le o le whalongolongo mai e tinga o na mase se matimu mu whale tonu ia ma poloka le awala ia e so na halu wale tavale whatalofa i le uso ia Irving Carruthers maluso i fumuria o Faiva ia whapefo ia Katerina Sina Masenio Brown whaftaile mafuta mai leilua ma ave ma satu puola talofa lava si osi fonti talofa malole so i fumuria alo foi fo tase ia whapefo ia whatoto malole so i fumuria e le nei fo ia fiafi a veia le nei ia fiafi ma le nei lau lau e mamori atuai ia whabaisenga whamawhanwhananga fo ia i latou uma o ainga o lo o fitia i le au pongisa no lo wala au pa ia le tua ai maise ma whaapitoa alo whaanga ma mo onga le lei ia mo le fionga le ri ti akono
ia pole sunga fo i le li au. Ia, malawi loa fo i lana tautua i le si ufafonga o Samoa. Mai o le tamali i le fionga i a teito taloto a taleni. E apa i ai le au whaingaruenga ma le pulenga pe au o na au sange. Ia le au whaingaruenga i le taimi ma le taimi. Ia o le nae whaafonga lava i le atunu i le wha maoni o le au nanga ma le tautua a le nei tamali. Watu wha maisenga i lau fionga teito ma le whalitua. Ia, wha pia fo le no whaalo ma le ai ngā lii. Paolo mangafa sili i langi. O le e kalesia ai maise o woma e masani. Ina ua au whaalongo ma wha te ia fo i le tala i le afia finei. Ua mala au le atua. Ia, ma wha pena fo i ona wha manawa ngā ruenga ale tina matua o le tātou ainga ia tua mafa taloto taleni. Ua au whalongo ua lanta i le iwa se fulu mon tupu ona te usanga po le iwa wha po le iwa lima. Tasi le nei tina. Wha vae fo i o le lei tio. Mai lava i le lua se fulu mon tupu te usanga ua tuana i atu. Ia sa am fai fo i ona wala au mai ma wha amundia mai i le ngā ruenga. Ia mawhe atu fo i ai. Ia a o nofo tua oi fo i mau mātou a inga. Mauso ma tua whawhine. I le Mangry Bridge, ia le lau o whaalongo atu. Ia, ua whaamanawa i le tua, ia, ma wala au i eilo na matai, a o ngā lua pēr. Ia, ma eu fo i le umi o le soifua o le reitina, ona o le lei o na tausia. Salo, talitununga, ia, o le taimi o le tua. Ia, ma ua whaamanawa i ngā luenga, ale tina pele. Ia, o la whaangana e mulmuli atu, fai eile i atau savea, ia ma fonga fo i o le pulenga, sunga le whawhenga ia Pastor Louis and ane pone whasio, le ftelenga ia sa le aula, ia sa ngala, ia po o le ftelenga fo i ia se mau, ia ai maise fo i o tino mātutua o le au whainga luenga dei. Ia ma le au whainga luenga atoa, moli e tuai wha mai senga ma wha mawhanwhananga ina ia pai atu le nganga o le atua wha mawhanwhana i le loto mawhatia ia ai moise fo i o le wala au o le atua mana tua le nei tina so se sua ngā tupe fo i a le atunu ue whai ia ai moise lava fo i le tūlanga o le e le tau amatali o le tātou ngā ruenga i le tele o tausanga o mawai. E lafo lava lana se leni a tātou radiothon. Tāno whai le anga le lei o le lei tina. Ja. Maua so no whanga mau i le langi. Tāwhi mamala fōi ni mea toli le savili ai maise fōi le whai ngā malanga. Ma le wala aupa ia le tua. Ja, taito, a le whalitua, ma le no whaalo, o uso matua whawhine. O le atua na te au mai, o le atua fōi, na te toe whawhoi atu le anganga o le tangata i lona malu malona no whanga po ia. O mai a le tausinga le tangata mga ruenga e whaatino le lalang nei. A o i tātou, o suri, mai sulu ngā titi o tātou mātua, e mai se le tina ma le tama o whailangi le wholanga. Ia o tātou te whaua wina, mea le lei uma, sa whaatino, ma o mai ai o tātou mātua ia i tātou. Me tā ua le nā, fo iantu le malu o keriso, a e sanga lue ma tautua pēr, i le e kalesia. Ia, alo whaanga ma, bom o ngā le rei nā, mai ia le i atua savea, ia wha pēr fōi, le pulenga ma le au whainga luenga atoa. E mese fo i au pa anga tō tino e lunga le si whonga Samoa i le au, whatasi ma le po, ma so o se taimi. E ngā se ai ma au sange le au whainga luenga. E te tū mai lava i le tō. Ma apa atu i ai. Ia, ma e whatino le ngā luenga. Mo le whaafonga anga le atunu. Le lewa se atu le sa, lewa tātou le iloa nei. Na tātou tapisa lo lava i le mele o le whewai. I le tūlanga o le whewai o tangata.
ma whaataitai mea o lo whaatino nei, e le whaatuatua i le atua Samoa o tasi, ma le lātou road show, o lo o whewa i ei nei. Ia ma whapenao nā sia ai, i tū mālo te tasi, se ia so o le atu lau, o le motu tele i sa la Faiva pule ono, i le motu tele. Ia, o se vainga lelei, wa o baba i atu, wa vele tātou tapisa ele mele o le whaateitai o la o sāva vali o isi, vahanga whauwhai. Wa pe wa le pisa, wa le pisa, wa musu fo i o e sāva. Se o e sāva vati, ioi. La tau nofo la ina la whawheo na whai. E te tau, fo i nau tau wanga i o tau i e, wa ai fo i le, ma whaateitai, mea o lo whaatino e la oli. Ma le lava e ngā, a tonu e tā ua fo le nā. A wai peo na ua vatua le history nei meo, o meo another tau, i le asona nafi. Le tala whaasalo pito o le tūsia, ma le iai o nita iala, o mea o mai o e whai, pe a whai e malo mai se whainga pāno. Ta wha se fulu tau sanga o tūna i atu. Le ima se mea whapena na whai. Aisea, e pule tō tasi a, ma malo tō tasi a le HRPP a wae le ai se isi vaenga wha whai na tūla i mai i le wha se fulu tau sanga o tūna i atu. Se ia o mai lo i le tau sanga i lua fe lua se fulu ma le tasi. Na sui a toa i nā le vaenga. The whole dynamics changed. The narrative shifted. Ua wa ai tangata. Ua whewai i lātou e whina wina. Tofi o lātou i tū mālo. Ma tō i nātou wholawhalanga. Ua avea o se anavatau. Ua avea o se manu lau ti. E whai mata i ala. Mata i tama i le ala. Ma o atu ai le sāwalinga. Ma sopoloa i maota tāpuai. O lawa whetalai. Whapena fo i malai whaitau lia o le atunu. O malai whono o tupua malala o ai. Walo i ai fo i le tū maleanga i whanua Samoa. Tasi lea pine whawai o lautala. O le whaatau o ina lea, o le tātou wanganu, o le awa usu, o wheiloa inga whaalea nganu, o whaalea tunu. O fōwhota i ai le launga Samoa. O tala ai mea sina lea tunu. O na tae ao ma o na vavau tala ngata. O na sotanga mangafa, o langi soifua o lea tunu o ma sotanga, le vāta puia, ma le vāta ngata. E matautia. Le tungase ma le ava whala, le ava sa moi lawa ma maota. Sa whanga ngā sua wā pule matumua, a wā mā lo fe ngā turoai, mā lo fe ta loloai. Oka le matango fie. Ma le mamalu o ia wa inga. I malanga leo lo whaatino nei, e le whaatutua e le atua Samoa utasi. O se whaateita inga le lei, ina ia whaatu mawina i pēr tū maanga i whanua. Ua malanga le tō tele o sui mai tū mua, e le motu tele i sa la whai. Ua tāpua i tō to'o, o pule ono i sa la whai. Ai ua whasoa, ma tūtū lai, le mamalu o whale upolu te tofi, mai tō mua, e whaafei loai, le mamalu o pule ono, i le motu tele i sa la whai. Mai o te teletonu fo i le ala le nā. E whaata oto i le ala fua pe a ngā i atu, i tō mua. E le toi ai se sui o tō mua e tūla.
A ngā I pule ono, e fufonga ma wha leo le tai au, ua wheiloa I ai. Ma lau lua whesila wha I le atunu. Ta ua I le vava ai. Ta ua I le wha longo. E mata ma mai moa le tupulanga a Samoa, le tupulanga lalawawa. Ini wha ta inga le lei. E mao popo ai le tātou tū ma le anga I whanua. Le fue ma le tō le atunu. Ma tala ai, ma tau fiofi, ma mau, lei umaia. A wā, mea sina a Samoa. O le tai au nei, le wawa iatu le motele I sa la whai I pule ono. I le e whakasa hola, I le whale whanga malo, oka le matautia. Ai whaato a whaafofonga fo I lea, o pule ono I sa la whai. I fofonga mata ngofie. O le tō wha moli ma le whautanga. E a mata mea le folo awa. Se I o I to'o sa whaawhiloa I a pule ono. Mai tu malo le wanga I ai. E te leo ba ai o whaia e nisi. Pati whai. O atu I le tu malo. O le fionga le ti a kono to ina. Se wamuli fasi toma. Ana o mai lea o la utala noa. I le whaasilsilanga lea wa mai le ofisa o le komisina o whainga panota. Le fionga le whaasina to le foa tu ia whelolo John Stanley. A wawa aila ia I whainu mewa I o tau nuu mai nei. O lana winga. E ese le whainu mewa lea o tātou tilo nei ai. E ese le lisi muli e toe au mai. Pe a mai a ia whinaunga wha le tū la whano. Petitions and challenges through the court. E whe tau I lisi tangata whaipalota ma lisi tangata whaipalota. Ai feto ai le tangi e lesi sui tau wāwha o liori, I lesi sui tau wāwha o liori. O le taimi mua le nei le talafa solopito, o whainga panota o paia inga mai le awhi visalau o na lua se I o mai I le tausanga le nei. E matau tia. I le taimi le nei, ua wha mawina, wha se fulu ma le wha sui tau wā o liori tū tō tasi. 44 independent candidates vying for the seat of his constituency. Fast full fa. Ole na, ole si parti fa upu fai ato ale na. Ai fa fe la pe ate I tu lai mai. Le to atele o nisi nei o I lato o tu to tasi. O ai se toa e tū e tawa whai ma wha mau popo. Sui tai tō tasi uma nei. E la lango I se isi pati. Awa a whai e tūla I mai le whaasfu ma le whale nei. O lona winga. A whai e tū tō tasi ma lātou whina ngalo malili e whau ai ia se malo. I le pāti ale au tūtotas. E ma whai ona whai, pe a whai e sao ma mai. Amazing in the history of all general elections since 1962. 44 independent candidates. Alona lave o le mea lea. Pe ona whai atu. I lo lava tali tulunga, lea ia te tau le nā le tangata malana mandate. A le wha lave o le mea lea. O le lei loa e lea tunu. Po o lea tonu lea nawa tau o lea tangata tō tasi, ma lea tangata tū tō tas. What is your mandate? What is your philosophy? What is your manifesto?
What are your values? What do you value? Lala na le no fa yatu. O lau tu to tasi. Pe atu useisi ma faufonga. O le manatu o le tangata. E iai lava lana ia ana vatau. Ai le fa lawi loina. Te ivanga na ai. Se me la unga ai. Ia po se fa la puputonga. Oni wo ma ainga. Mani ngā yo inga e whatino. Ona wha leo ai lea le tangata leo le mea le mana oi. A wafo e le ise pati o tā momo e ai mawa pipi i ai. E lo ai. E tutusa a tō la tō loto ma whatu. Ma isi tangata i e tonu o le pati ma le whalaputonga lea. Ua tātou loto whatasi o le mea lea tātou te oi whai. O le whasfu ma le whafo la lea. E ese uma. O lātou talitununga. E le lau maua fo'i ni awa noa. E whaatala noa ai, ma whailo ai le whangatia, a wale whaafonga ma le malamalama anga o le atunu. O a tonu a mea i koke o mai au mai. Ai i seisi fo'i tu. These individual candidates, they can become king makers. Pe whala mole, whaatita inga lena whaatino, i le vai teimi o le panota tuto tasi o le fionga i le saori i atuala. Te vanga pone whasio po le fionga fo i atuala. Na alu malona anga waa, malona to mai, malama le tula fono se li i lo ia si dia. O le pāli a lo ia Samoa, the Law Society. Nā te loa le leile mea na mana o e whai. Pe a whai e whātua ina o ia e lona i tū malo. Na umana alu i atu lepa, ma whai atu lepa. Step down. Whase e tuangalu. Malo lo. Aile malia i eitu lepa. Mustu lepa. Se e mai i ala auli ma fia me. Malia le loto i le tau o fonga na whai. Ne alava ala e se e iai lava tuala i. E whetau i le lei maanga waa. Ma le sila fia. Ma le to mai o le ali i loia. I lona fina wina lea. Oi e lea ai. O lo usui tu to tasi e whau ai le malo. E whau ai tupu, kingmakers. And the power of that negotiation can lead him to somewhere. He will never sell himself short of the expectation of what he wants to achieve, because it only comes once in a lifetime. Mao lala fo na au taltonu ai na i oe ai le tele. O i la tau sa na nau e o e lango i ala te maitai pāle mia. Ma momotu atu ai le to se fulu ma le to lima e whau ai le kāpeneta ale sa whapito. Ma tula i mai se whainga malo minority e te itai le atunu. Aisea. Au te le tio fo. A e sau, a wa le mele na le na whai. O interviews ia. Ia, e te le au poe whai ai. Pe ua whatawina ai le tofi. But the reason why o te le popole ai le mele na whai, it was almost a practice of exploitation or bribery. Me wale le ai sau, ia watu le tofi i minsta i atoe. Good on them, lato uma i antali eina. A wafoi, o le tala wha solo pito le nā, o le o langa o le tangata. O le fai pule ma le fai pule, na o i le minsta, tofi minsta. Pe wha tau waala pe tasi le pae inga, le atoa tau sanga o le pae inga. Ai, na o minsta.
Awa fo ile sau se si o tangata po ai lava sau e CEO i lunga le maasalafa ma fa pe mai ai o le tofi le na. O le tali tonunga le na sai le tangata. Au te leilo pena sa vali malu lona i tu malo, mafsiringia le tō whā lona i tu malo. Peo se whai unga na whaia lava le tangata ia. Mō ia lava. Despite what people will say, at least in my lifetime, and will be part of my legacy, I became a minister of the crown and also a cabinet minister in the 17th parliamentarian of Samoa. O le afo ila le sila ma le whaitau o le atunu ma le lalulangi, le nuu ma le itu malo. Po le a le langi whaasino le tangata le nei, it will always be there. His name will be attached to the history books of Samoa. Tele atua se ono masina. Ai alu ai lalo. Sa whaipule, o le pale mene o Samoa, sa sui minista, se i o ina vale whangatia, ma ngā ia tuloe tali ilo na whaamianga, i lana lava whai talia, ma lana ai a tatau, ia mangaia. A usau laia. E mai sau kofi mingiska, mai I waku malau ka, wale waku malau telefongi, si I alongi, si I malau tutongi. And I guess it became a personal decision to make, a personal choice, not only for his family, but for himself as well. And it will become part of the history and part of his legacy for years to come. Pevala au fo iai le tua. Le amana tua lava e tamaiti le lātou tama. Ma le vai tau na tupu ai le mea lea. E pisa fua. E na mi skalo kwa ma. Na fai purero kwa ma. Ia pe whaila le. O le tina ia Nora. Po le fionga ia tō mata. Nora leota. Po le alava. Ana whatau tōa. Nei lo lava. Na se ei mai le tofi o le tu malo, na sao mai I te tonu. Ina wa umala ia whaamsinonga, ma toi whaamolo au o tuai, ia pe cancel for ile mea. But it will go into the history books o le atunu. Tala tu sia whaamomowina o le tala whaasoropito o pale mene mano fo inga o le atunu. Malona malo tu tō tasi. Ia, o le whaasfu whala lea tutu tai tōtasi. E tau nonda whaingoa whapea, o le mālo le au tū tōtasi. Alo le nā, o le mālo le au tū tai tōtasi, po le tū tai tasi. HRPP, whamaunia, 5 ma le 5 sui tawa. Whatuatua I le atua Samoa ua tasi, whawhitauni lea na o whai atu ai. A o le I tai lava tātou o mai I le tai au le nei. I've always said this to Lauli. Fast will face a challenge because of too many candidates. I say, whatuatua ina. Lei le tai inga. Lei mawhauwhaunga na whatulai mai ai anavatau. Whātau sanga aina ausia le lata I le iwa se 10% o mea na whola I le anavatau e te tau na whai. Aina ua vale whangatia. O le ala le nā o le le
whaataunu uina o le whaamoemoe. Lea la, ua o mai le whainu mera, e nā o le 5 ma le tasi no 4, o le mautawholo ma le palemene, ona o le 5 ma le tasi fo i o i tu malo. A o leo ua ono 10 ma le tasi sui tawa. O le SAP, Samoa United Party, po Samoa Poto, lua 10 ma le ono o na sui tawa. Samoa Labour Party, e ono o na sui tawa. Tuamua Mapule, tasi lona sui tawa. Samoa Demolition, o whakao kia ia le party whapea. Po le Samoa Demolition, po le Samoa Democratic, e tasi foi lona sui. We loa la le sui e Tuamua Mapule Republican, le fionga ia fonti mo li o pio. Wa umana ia tau tino a whai e sao mai. I lona i tu malo. O lona winga. E la lango foe a ngai. E le partia tu la epa ma le HRPP. Ona tu la i mai ei lea. O i la tau. O sui tau wā uma wha o lioli o le whainga palota lea o lo lomanei. Se lau iwa se fulu ma le lua. 192 candidates from the 6 parties already legally registered. Yeah. Sui lana, la tatu wo yai. I'm on the tuala. O petitions, whape fo I tangi ia wa whaau. E whina wina ai mō lianga, whina wina ai le anga waa, whina wina ai le tala whea ngai o le alu o le sui, le au te wawa ai atu nei ai. O lea i ai ia le tangi whaasanga a le sui, e lui ai ia le whaipule, o ia le si sui o le pā. O tasi le rei lea o ta uatua ia, lea o ta uatua ia i tu malo ia o mai a lātou. O mai le lātou whaailoa, o le a whaila lātou, lu I tau. O leo te wawa I atu, o leo whao mai. O le lu I tau, I le whaamsinonga, o le sui, mai I le tu malo, o le pā. Whaasanga, I atu le epa, maona mō rianga, ma le whaamalolo mai, I le parlemene. Contempt of court, contempt of parliament. Wana o le whaamsinonga lavala. E mawhai ona fo ai ia le lui tau lea. I tu malolo na lua. Lea ua au mai ai le lui. I te tonu ole I tu malo whaleata le tonu. O lo lui ai le sui le sunga ia le ala limoni. I lona anga waa e tusai ma le wha maonia o lana soli tu la fono. Contempt of court, contempt of parliament. Yeah. Lea nā leo tilo tu nei iai. No mai leo le. Ola u fasoa. So now, waiting for the final list of candidates after petitions and challenges through the district court. Fatoa mawala le tatou lisi o le se lau iwa se fulma le lua ia o sui tau wā. I le vai aso lea, o le lisi fau la le nā. Pea mai a le lei. Ia whaamsinonga ia o le a whaulu ai tangi. E le na le lua la I tu malo ia na o lau atua. Tai au o lau atua, isi tu malo ma isi lu I tau lea ua ave le whaamsinonga. E siringi ai. E le ngata o le montanga, o le nuu montanga I le lotu, ni soli ngatu la fono, matulanga
e le anga va ai ia se sui e taua. Po ni whaato sinanga leo ua whai, ni wha maoninga ua maua, ni ata na tapoe mani audio videos and recordings. Ia ai maise lava le meo le soli tu la fono. Nena. Leo ulus fumo le wha minute wa te aile tu la e ono. No mai leo la utala. Le bea le fina woi nei, i le tu malo lava o whangaloa. Le ba au fonti tu lou tau langi vai atu le paia. I ainga tele lua o Samoa lo ta oto ai i ele ele. O le ba au fonti. Sa le valasi msa whenui vau. Vai atu le matua am lou tau ta wha. Ia me se foi le mamalu ia tu o le whaono. O lo ofesilingi a pea, le mata upu le nei, o no lea la o tilo tu nei. Wa ese le tō whā ale i tu malo, ma ua whautua i nai, ia le fionga elementa o le malo tau ave o lo tu lai mai nei le foia. O le uo ma le uso pele fo i a tau. Telenga ia mo, lenga sa o matua tu vai lua e so soani le campaign le fionga le li foi pule po le fionga fo i e le i minsta le malota ave le vola o vava ia tu la i mai fo i mo le fionga le ngaftas ia fu mono vai tolo o foia taiao tatu talanoa ia nga vaa ma le tautua fo'i a le nei tamali. A le mea o te whai atu ai. O mea ua fola. Ele i tu malo. La benda le whai aini folanga whapenei. E le wha se fulu tau sanga ua tula. Wha fonga le lei le tātou i tu malo. Whangaloa. Ma le wa au fonti. La fo e moli mau ia le tō wha ia mau. A masani le ma wha soa. Wha se fulu tau sanga e le se whaluma. Wha se fulu tau sanga e le whaia awala. Wha se fulu tau sanga e le soole e le tise. Wha se fulu tau sanga o le anga le suavai. O le wa au fonti. Wha se fulu tau sanga. O whapenao na leanga le talawhatai. Ma le pui puinga o le ngātei whale. Wha se fulu tau sanga. O wha le tonu ati nae e le ngata o le awa a le itu malo. Ai maise o mea tuto ma la manu ma vau matua. Nana mawhau ai. Pau na lu fasili e te talanoa. Where were you 40 years ago when you were in power? Why now? What's now? Why has Whangaloa Bay have come significantly so important? Wa mātu tua ta māmati nā o le awhio anga ma le tūmalo. A le whato a tolo mai nei e tau a mō le panota e leise mea na whaia. That is another generation. O le sia ngā tupulanga le nā. Wa te atu. Ma le si tupulanga lele. O le mātutua le fitu se fulu, lima, balu se fulu tau sanga. Wa pula la ngoto le soifua. Wa e le maunga lea wa ngai o na ifo le soifua. A le whātu a tutolo atu nei whai mea nei. Tala whalala nai le no whai atu.
Au fea se whare mai. Fea se whare mai. O lea fia finei, sa tu uai ma te talanoa ma whaasoa ma le fionga. Ia ai ono Dr. Alec Ekeroma. O le sui o le whaatutua i le atua sa mo utas. O le sui o lo ta mo e mai i le whare whaasto o ma analofi. Numeratas. O le li professor, o le li fo mai, sa avea ma whaatumtumunga. O le matanga aluenga o le soifua maloloina, po o le Officer Silly, Chief Executive Officer of the Ministry of Health. Alena tu umati talandoa i le fiafi le nei. I lona wha moe moe e ta moe a o ia o se li fo mai. E ananga tā mataunga tā, lona to mai wha apitoa a wale soifua maloloina. Pero whea ta oto i ai, lana wha ato whala inga, ale fionga ile la au na whausia wā sa tuala ma le a inga wha langi langi ma le mamalu whale whaasto'o ma le whale fitu ma le tauso. Tausi wātele oe leo mua. Ma tō to'o. O le whale iwa ma le no whāto'o ma le matua na tong. Talinga li pia. Awa e peo na uwhai atu. O i lātou nei e i to mai whaapitoa. Ai mai se lava i le soifua malolo ina o le awhea o se fo mai ma se professor. O le soifua malolo ina. Ma iai anga waa nei lātou te. Tau si ai ma whaia. Tau tonga. Whaia fōi whaatununga. O le oka ina o whala au e maise o tonga fitinga ma mea uma whapena mo le soifua mnuia o le tele o tangata. O fasili nai tu le mai i le atu whangaloa. Where were you 40 years ago? That simple question. That simple question is a question that will question another question of integrity and honesty. O le fesili ale na e toi fesili ngi ai leisi fesili ma le tali o leisi fesili. Le ale tali le mea e sisi o. Fea ia ila fai pule na tula i mai le nawa i tau. O le ale la tau sao na fautua ina i le malo ai le fai ese mea. O maua mai. O le mea le nā e te ofo ai le loto. E te matua i ofo le whalongo longo mai ta mam tina matua mai pe ia sa o le leil kanga o le ia kausa vea. Ne ua mai nei o tātou mātutua. Ma wale o toi tō telefoi nisi o na nofo i le nu. Male i tu malo. Wo mai i fafo, wo o ia pia, wo whaatau o lātou whanua. O mia sao loto. I le tala whātai mo leo ngā tutonu. And the outskirts of the town area. Wale la vapolonga i tua. Wale la vātau to o mai. I le leanga o le awala. Awa ea mea nisi fai pule na fai le fast food tau sanga lea. Fea sa whaalongo i ele malo. A o fai atu le tua lalo. A le fai pule. O le waa o fonti. Ala le nai ala i lo ofisiringia. Ma tata longo atu pea.
ma se whau I se whau tanga ma se whato whala inga. Le I tumalo le wa levana te tau na iai sona whale mai whaapitoa. Ia le lei to tongi o ni fo mai. Se tolu pe to wha e no nofo ai, these are resident doctors. They live and work in the Whangaloa Hospital. Tau te le whalangolango mai I le lufi le whale mai I la iei. E le anga awala I tua, e le atu Whangaloa. E a e maunga e ifo I vanu, e tifa I la loo. Awa fo I, e te lia pe a e va ai I la loo. E sa o I tala fo I le atunu. Ua va ai I maunga ua mawarurunga. Ona lia leo tino, ina ua li lifa vanu. Ana whai mai na tau whai le whale mai. A e moi fo wa le whai. Tu fu ai mai le ma meo mo ai tua. Pe o mea le na whai. Ile malai wa le fo le ti a veo. Se tasi o mea le na mai e le vaenga su e fo le forensic audit. Tasi le la mea, a le whai mai, la whai mai a mai se me se tasi, a la me se fulu tolu au mai. Ile su enga wha scientisi le na the forensic audit program, report. Danga wa nei la ona le table le mawa tala no so o le nam tau pale na wha sa wailunga. O le tufa ino le se lima se fulu ta la. I tangata e whai ele ID, the national ID. Where did that money go? Nei se mea na whaia. Le malai wa lele, o le wafu I sa titoa. Ia le nā wa tolu nā mea. Le o mai o saina, ma le whatau ino computer fo I lele, toi titi whase lau computer. Ma le o mai o saina, e ngā rurue, ma tilo, I mata ngā luanga ese le malo. Whatasi ai, ma le tiai o tanga la pisi, ma wha maunga o pepa, ma isi records ale malo. Ai whai mai wa uma, ona wha mauina, digitally recorded and kept as data and digital files. E tele mea. O le a fianga foi, o le tenders board. Le mata ngā luenga o tau o whonga o ngā luenga ale atu nuu ngā luenga te tele. Ia ai o mai a isi te ngata. Ma whaatala noa mai I le o fua, le mafua anga nā leo na ngau le wa alele o le polensia I le tele o tausanga. O malanga le tutongia a le tele o e kalesia manuu e o so e tupe fafo ai o mailo mo tele le tupe o le se me tutongia o me no hai loro winga tusi pepa mai tala fu uma me no fai. And then when it comes to the time of being accountable and the auditing process, many millions of dollars were written off. Tal sa o wa foi na promisi ai foi le me na le tavale foi le no fo afio le train ka milo mai o se fulu tau sanga u tau vai le foi na ngalo le name mai foi le train e le umo se fulu tau sanga lu se fulu tau sanga todo se fulu fa se fulu tau sanga. A promise is a promise.
And it is sad to see this kind of dirty politics of people vying for power to come back and hold the power and the fork again and again. But people are getting smarter. Amata na popoto tātou tangata. Ua Ei le whamoimoe, o lea e wala watu ia le fionga i le teitei whono, whatutu le tusa mo tasi, lau tō whono lea ma le tātou ainga whatutua. I le aso sā asau nei, tā o le whā, i nā i le no whanga o le Oats Club, o te Huhu Rugby Football Club, i le aso sā asau nei aso lua se fulu nā o le masina le nei o Iuni o Iulai. Ia, pēr mai ia sauninga ma tau mawhitanga fo i matali ngā sua o le sapati, tātou wheiloa i nā i le lofa ma le anga le lei o le tua. Teimi masani no whanga masani i le Oats Club i le aso sā asam nei. Ia, whapena fo na toi longo puiali i ai ia mawalunga. O le mamalu o tupu mai o le itu malo sa fata le tasi, ma loto whangā. O le a poto moli i futi afu e tasi, wala u tuaila u tu teitei whono ma le komiti whafoe, o le a whaatinoina leisi au tau wheilo inga. Ia fio angane au fiai sa le mumu sa tawa, loto whangā, ia i le aso tōna, i le aso sā, aso luas fulu, i le maota o Samoa i Mangele. Ia, nā usile fia uma e tangata i le maota o Samoa. Le Samoa House po le fale Samoa. I le taulanga whatau i Mangele, tau le whafo i le fiafi, mai a i a saudinga, ia matau mawhitanga foi, ia ona tātou whare ai lea, a wā so tātou sao i matau. Mō le tāpenanga a le fionga, ia anapu seve te i fui mono. Ia, o tamo e matapena mo le whainga panota, mo le filifilinga le tātou i tūmalo i Samoa. O te loa na o lau i loa uma, nga leo i te au le whaspepolo, i le whainu mera a le sunga i a Sera. Teitei whono mo le whailau tusi, a na ua loa. Longo ane la ia lea, o le pa ia mawalunga. O le tātou i tu malo sa whata le tas, o e uma e lango inga. Lango ina ia le sui o le fast. Lea o le a tamo e mōlo tātou i tu malo. Ia, le tala le nā Samoa. Alofa mai le tua vai lua tusa so tātou manuia. Ia e whasiringia le mea le nā. Why now? Where were you? Whea no to iai, la me o to o mai e nei. Whea sa to iai le whase fulu tau sanga ua tōna. Whea siri onga nā. Ioi. Po le a, let me tell you something. E wha ua tu iai le, na mtaupu le nei. O le mea le whamai nei, o le alleviation of prosperity. Let me tell you something. Le mea le nā le whamai nei, o le kola, o le supa, o le a uma, mea umana. You know the alleviation of poverty? All those 3 projects, let me tell you something. They are only escalating poverty. E si I mawalunga ai. Ai sea. O Samoa le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Ma whaatali ai, ma whaatali ni tufa ngā tupe.
It is only poverty escalation. Laling o le mea le winga lupu na. Na le a tiri ai o le sisi mawo lunga. O le fia feola. Male maatitiva o tangata. And that leads to prosperity dependency. O le a tiri ai o na ola ola. Whaalango lango o tātou tangata. Whaalango upu nā. Poverty escalation. Poverty dependency. Whaalango lango. Ola whaalango lango. Ola fia ai. And then what? It leads to poverty and more poverty and more poverty again and again. Lei se atinai. La le winga upu na poverty. La we lo matangata. Mativa. La le matitiva. Ma le matitiva. Ma le matitiva. Ma le ola whaalangolang. To le tala le whaife au le na whaiana. An le lai lan launga. Te le lopo whela tusi e launga. O le tusi e tusina. Ai mau atu. Le si u leo le whaife au. O tau nei tau te le whaalongo. I le lapata inga. Malea o inga, malea o inga. Ua tutusa o tau. Ma i la tau e au ngā iai le whangsusu. Au tangata ia wa o ina, o tangata ua masani i mea a ano ma mea malo. Le lau te whaiatu i Samoa. Le pea o whaatu saina le saunanga le nā le whaiwhea. Le ua lapta i o tau. Aua ne i o tau whaatali tali le whangsusu. Aua ne i whaatali tali ai le atunu. Au tū le nā le launga. E wha mai ai. Samoa, maduia tele le nei e whiafta tau whiloa i le asoa tae o le whaatawhit i le taualunga o Faiva o le atunu. Lui tele nei po malolonga tali ngā sua ia whapena foi ia le au whaita talo ina ia manuia Samoa ma afu ma le tua ala whai foi ma le tua i le asoa tae au whapopo ia sole soifua ma whaatino ai le au unanga ma le tautua e pei o na masani mangalo se leo le au na nei toi whafoi mai upo le ataua ai aua nei ngalo ia te oi Samoa o le atunuu, ua uma o na tofi, ma o lona tofi o le ngalua ina o na lau ele maati nae. E le whaatalitali se mea ai, e le whaatalitali se tupe, e le whaatalitali se folanga ua wha se fulutau sanga, ai whatu aho mai. Ai toi o mai fo i mana na o e toi o mai e toi pule. Whailau filifilinga. Whailau whaiunga. E te filifili i le whangsusu, e whaasusu oi oe. Pe te filifili i le atinae e fua mai. Whai oe le tari o le mea le na. O ke ingu lau mori. Am tai le penga te whaulangi. Ma o mai mō ma le au tusi. Yeah, angalele atua. Well, Samoa, thank you so much for your company. Those are the stories of our people today. O le tala lai winga yo tātou tangate le nei aso mā rātou wāmi o ngā mamea na whai. O te tuo tau se tasi. Ia le pese māsani le atou se vea. Leu soe sa wia. Pau se mea o maua. Ia. E whaman via tuai i ate oe e le nei a fiafi. Le pese na tūsia. E le fionga i le alo lino mai awa. Whanana Jerome Gray. Ai whai mai i ate au. Le atou sa vea. Tango e toe usu le pese lea. E whetau i le lei i lou leo. O lau mea lofa le nā i atoe. Ia le nā. Tango tu lole i atou sa vea. Toe teu wha le lei le pese. Ai toe usu loa. Marui oe, lofa tele mo e soifua. Wow, le pongisa, whaapeo na puniti o le la.
Awa o le langi, o le tingu fo I le muta. O fitilo na muenga, wa tofai paloi mata. Fitilo fa isono, wa le taua ilona loto. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Kapu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua. Le fia ai, se fulu se nese I whaalawai. A o se ato whalu, pela vai o se papa mafu. A mu ia la salo, wa file mulo na masalo salo. Se ia lo famai, Ola wale mawhai. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Kapu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua. No fi mai mafia, wa so'o ai le tau langa ua pia. E la foa ina, o ia o se tasi e lea no faina. E masa e sae, oh, lava e le taina. Puno masamani, le ai se upu e whai mai. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Kapu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua. Le uso e sauia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Mapu mai e le paolo, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua. Whaalango lango mai, I lo utau au e te mapua.